Үтүө сарсыарданан, эфиргэ Сарсыардааҥҥы сонуннар, студия Александра Черноградская. Дьокуускайга быйылгы үөрэх дьылыгар арыллыбыт кадеттар оскуола интернаттарыгар Ил Дархан 2024 сылы түмүктүүр, кэлэр сыл былаанын торумнуур пресс-конференцията буолла. Манна регионнардааҕы уонна федеральнай кыһалартан 4-тан тахса суруналыыс, ону тэҥэ военкордар кытыннылар. Ил Дархан бэриллибит ыйытыыларга барытыгар аһаҕастык хоруйдаата. Суруналыыстар оройуоннар суолларын өрөмүөнүн, тутуутун, Дьокуускайга автобустар сырыыларыгар уларыйыы киириитин, ону таһынан анал байыаннай дьайыыга сыһыаннаах боппуруостары туоһуластылар. Мин ыйытыым буоллаҕына бу анал байыаннай операцияҕа сылдьар уолаттар дойдуларыгар эргиллэн кэлэн бараннар бу кинилэр эмтэнэллэригэр бу эйэлээх олоххо адаптация ааһалларыгар туох күүстээх көмө оҥоруохпутун сөбүй диэн ыйыттым. Бу Дьокуускай куоракка уонна атын биһиги республикабыт куораттарыгар өссө итиннэ үлэ күүскэ бара турар буоллаҕына, оттон улуустарга хайдах барарый, кыракый нэһилиэктэргэ хайдах инньэ көмө баар буолуохтааҕый диэн ыйыттым. Онтон Бүлүү улууһугар ааһан эрэр 2024 сыллааҕы үлэ хайдах барбытын, туруоруллубут сорук былаан төһө туолбутун, туох уларыйыылар, ситиһиилэр баалларын түмүктүүр тэрээһин Марк Жирков аатынан култуура дыбарыаһыгар буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ улуус куорат дьаһалтатын бэрэстэбиитэллэрэ, общественниктар, дьокутааттар, нэһилиэк баһылыктара кыттыыны ыллылар. Манна сыл түмүгүнэн бастыҥнары чиэстээтилэр итиэннэ 12 төгүлүн ыытыллар Сайдыы түмсүү бастыҥ түөлбэтэ нэһилиэктэр икки ардыларынааҕы бэстибээл түмүгүн таһаардылар. Элбэх үлэни үлэлээн, нэһилиэкпит дьоно сэргэтэ көмөлөһөн, аймахтар көмөлөһөннөр, бу биһиги оттон бастыыр чиэскэ тиксэммит, бу дойдубут сүрэҕэр Москва куоракка барар путевка ылан турабыт. Үөрүүбүт олох олус үрдүк. Онно оттон бу маннык тэрээһин буолара олус наадалаах диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ киһи дьону эргэни кытта билсэрэ, көрсөн, элбэх дьону кытта алтыһан, күрэхтэһэн, быыһыгар алтыһан, дьону билсэн көрсөн сылдьабыт. Эмчиттэр бырааһынньык күннэригэр өссө түбүгүрэллэр. Ол курдук Дьокуускайдааҕы суһал көмө станциятыгар билигин 500-тэн тахса киһи үлэлиир. Кинилэр бары ханнык күннэргэ дьуһуурустубалыыллара чуолкайданан турар. Манна суһал ыҥырыыны түөрт ханаалаах түлүпүөнүнэн ылаллар. Саҥа дьыл күннэригэр биир сууккаҕа түөрт смена үлэлиэҕэ. Быраастар этэллэринэн, дьон араас көмөҕө ыҥырар, үксүн тирдэр утаҕа амсайбыттар оһоллоноллор. Салют петарда ытаары эчэйэллэр, итиэннэ истэрэ үөстэрэ ыалдьар, хааннарын баттааһына үрдүүр. Ол гынан баран, ыарыы арыый халымыр буоллаҕына, суһал көмө станциятыгар буолбакка, поликлиникаҕа көрдөрүөххэ наада. Саҥа дьылга биир сменаҕа биэс бригада тахса барда, 100 бригада үлэлиэҕэ, түөрт сменанан үлэлиибит. Сменаҕа үсчэкэ киһи үлэлиир, медиктар, водителлэр, ремонтный мастерской барыта үлэлии турар. Бырааһынньыкка эмиэ үлэлиибит барытыгар. Барыта 120 тыһыынча вызов быйыл уже оҥоруллан турар. Ну, саҥа дьыл первый бастакы чыһылаҕа диэри эмиэ күн аайы 506 вызов киирэ турар. Саҥа дьыл түүнэ тымныйыа диэн күнү-дьылы көтөөн көрөр сулууспа иһитиннэрэр. Ол курдук ахсынньы, тохсунньу маҥнайгы күнэ үүнэр түүнүгэр халлаан 4 градуска диэри тымныйыа. Онтон күнүскү температура 39 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Онтон саҥа сыл бастакы ыйыгар градус төптөрү кыһыҥҥы нуорматыгар киириэ. Быйыл хаһааҥҥытааҕар да сылаас кыһын буолла. Исписэлиистэр маннык сылыйыы бүтэһигин 2021 сыл ахсынньы ыйыгар буола сылдьыбытын этэллэр. До конца этой рабочей недели и последние дни месяца погода изменится в городе Якутске. Мы получим погоду, близкую к нормальной для этого времени. Вот, значит, начиная с воскресенья температура воздуха пойдет вниз. Ночная температура будет за 40, то есть 40-44. Ну и дневная 2-3 градуса амплитуды, то есть 39-41. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданан, телевизори көрөөччүлэр. Бастаан туран Айыы Ийэ Хотун сылынан уонна Билгэһит Билгэ Хаан Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Ахсынньы ыйбытыгар 33 сылга биирдэ кэлэр Атлантическай циклон тахсыбыт. Атлантическай циклон сис былыт бүтүн Европаны, Азияны уҥуордаан уһук Саха сиригэр кэлэн уонна Тихо океантан тахсыбыт циклон Өймөкөөннөн, Томпонон, Муоманан сылыйыыны аҕалла. Аны бу сылыйыыбыт төттөрү Саҥа дьылга улахан тымныйыылары аҕалар буолла. Ол курдук ахсынньы 29, 30, 31 күннэригэр уонна тохсунньу бастакы күннэригэр улахан тымныйыы буолуоҕа. Киин уонна Верхоянскай эҥэр улуустарга. Ахсынньы 25 күнүттэн Ахсынньы ый 25 күнүттэн күммүт биир мүнүүтэ уһаан барда. Саҥа дьыл күн тохсунньу ый манныгы күнүгэр 10 мүнүүтэ уһуур. Ороһоспо күн тохсунньу ый 7 күнүгэр 30 мүнүүтэ уһуур. Онтон Кириһиэнньэҕэ тохсунньу ый 19 күнүгэр 1 час 17 мүнүүтэ уһуур. Онтон Кириһиэнньэҕэ онтон Кириһиэнньэ күн тохсунньу ый 19 күнүгэр 1 час 17 мүнүүтэ уһуур. Онон күн уһааныгар үктэннибит диэн бөҕөх санаалаах Саҥа дьылбытын көрсүөҕүн. Билигин ахсынньы 28 күнүттэн тохсунньу 2 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 4,2, 4,5 градус буолар, күнүскү өттүгэр 4,1, 4,5 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ, сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4,8, 5 уонна 4,6, 4,8 градус тымныы буолуоҕа. Ити илин эҥэр улуустарга улаханнык тымныйар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга билигин эмиэ бу субуотарыга түүҥҥү өттү 39,41, күнүһүн 38,41 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 45,4, күнүскү өттүгэр 43, 42 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 33, 39, күнүһүн 37, 38 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 41, 35, күнүһүн 33, 35 градус тымныы буолар. Соҕуруулар халуустарга. Соҕуруулар халуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 24, 34 градус буолар тымныы. Онтон күнүһүн 28, 31 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 29, 30, онтон күнүскү өттүгэр 20, 24 градус тымныы буолар. Уонна соҕуруулуу арҕаа улуустарга дьэ бу сэрэдэ сэрэдэ күн күүстээх тыал түһэр. Ол курдук сөкүүндэ 10, 18 миэтэрэлээх тыал. Уонна бу соҕуруулуу арҕаа улуустарга бэнидиэнньиккэ, вторникка күүстээх хаар, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ кыраһа хаардаах буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө субуота бу күн түүҥҥү өттүгэр 44 48 буолар, күнүһүн 45 48. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 39 40, күнүһүн 39 40 градус буолар. Өймөкөөҥҥө төрдүн тымныйбатаҕа быйылгы кыстыкка дьэ бу саҥа тымныйан эрэр. Уонна дьэ бу бэйдиэнньик күн Өймөкөөҥҥө 5 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр түүҥҥү өттүгэр 44 5 градус тымныы буолар, күнүһүн 48 5 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 48 47, күнүһүн 48 45 градус тымныы буолар. Дигир улуустарыгар, Халаман Дигир улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 37 43 градус тымныы буолар, күнүһүн 37 45 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 43 40, күнүһүн 37 41 градус тымныы буолар. Арктика улуустарыгар субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 29 28 градус тымныы буолар. Онтон күнүскү өттүгэр 21 20 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30 27 градус тымныы буолар. Онтон күнүскү өттүгэр 21 24 градус тымныы буолар. Дьэ ону күммүтүгэр буоллаҕына бу аҕыйах хонуктааҕыта эстии буолбута, ол иһин биһиэхэ бу билигин ол дьайыыта кэлиэхтээх. Онон бу субуота күн уонна өрөбүл, бэнидиэнньик күн куһаҕан күннэр. Субуота күн 4 бааллаах буолар, онтон баскыһыанньа уонна понедельник күн 3 бааллаах эстииллэр. Онтон вторник, среда, чэппиэр күн үчүгэй күннэр тураллар. Дьэ онон бу субуота күн бүгүн субуота күн уонна баскыһыанньа, понедельник күн сэрэнэн сылдьын диэн сэрэтэбит. Өйүк ситээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕы арыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээни этээччи, билиини биэрээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит, билгэ хаан, бэттэх көрөн мичик гын. Тускул. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ. Меня зовут Алена Ядреева. Каждый мой день наполнен событиями, приятными моментами, которыми я наслаждаюсь и делюсь с близкими. В этом мне помогает одежда, в которой я чувствую себя уверенной и успешной. Ястор. Твой выбор начинается здесь. Кэрэни кэрэхсээн, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин, аламай күн сыламынан үтүө-мааны кыһыҥҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр аламай күн сыламынан диэммит бүгүҥҥү күнү үөрэ-көтө биһиги саҕалыыбыт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриитигэр быһа эфиргэ холбоннугут, 9 чааска диэри күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буоларын. Халандаары арыйбыппыт бүгүн ахсынньы сүүрбэ сэттис күнэ, сэттиэлэбит күнэ чөл күнү бээтинсэ буолар. Онон бүгүн эмиэ үлэ-үөрэх күнэ буолуохтаах уонна бу сылга биир бүтэһик үлэ-үөрэх күнэ. Онон кытаатыҥ, наһаа үчүгэйдик үлэлээҥ бүгүн, күүстэ сэниэтэ ылыныҥ, кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылга бука бары бэлэмнээх буолуоххайыҥ. Уонна күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ахсынньы сүрбэ хэттис күнүгэр бу дойду дойдубут үрдүнэн быыһыыр сулууспа үлэһиттэрин күнэ. Онон бу бэлиэ түгэнинэн биһиги бу эйгэҕэ үлэлиир дьону бука барыгытын идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ быыһыыр сулууспа үлэһитэ кэлэн биһиэхэ олус үчүгэй кэпсэтиини, туһалаах кэпсэтиини таһаарыаҕа. Ханна да сырыттарбыт, ханна да тиийдэрбит, киһилии сиэрбитин тута сылдьыаххайыҥ, онотон бу сарсыарда халлаан туруга хайдаҕый, билсиэххэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы, күнүһүн 30 градус тымныы буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 4 4 6, соҕуруу улуустарга 20-21, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 29-32, Өлүөнэ алын тардыытынан 37-38, Арҕаа улуустарга 20-22, Халыма Индигир улуустарыгар 44, Дьааҥыга 42-41, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 33-37 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 33 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1-тэн 4 миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 33-35 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Оннук. Бу курдук биһиги бүгүҥҥү күннээхпит күнүн-дьылын, туругун, халлааммыт дьаһайдах буоларын иһиттибит. Биһигини кытта бииргэ буоларын билигин кылгас тохтобулга барыаҕыҥ. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан диэбит уонна бу саҥа күнү үөрэ-көтө саҕалаан. Киһи бу үүммүт күҥҥэ тирэхтээх буоларыгар халлааҥҥа дьиримнии умайар сулустар күүс-көмө тирэх буолаллар. Онон күннэтэ бэйэлэрин сүбэлэрин-амаларын тиэрдэллэр. Дьэ, бу үүммүт күммүтүгэр сулустарбыт кэпсээннэрэ-ипсээннэрэ хайдах эбитий, туох сүбэлээхтэрий салгыы көрүөххэ. Хой, бүгүн ыксаллаах быһыыга-майгыга түргэн быһаарыныыны ылынарга күһэллиэҥ. Ол эн үлэҕэр-хамнаскар улахан оруоллаах буолуон сөп. Дьиэ кэргэҥҥэр саҥа сүүрээн бэртээхэй сонун кэтэһэр. Оҕус, соһуччу бэлэх тутаҥҥын эбэтэр үөрүүлээх сонуну истэҥҥин санаан көтөҕүллүө. Чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт буолуу үөскүүр кутталлаах. Онуоха санааҕын сөпкө сааһылаан этэриҥ кими да хомоппотуҥ наада. Игирэлэр, улахан мөккүөр үлэҕэ-хамнаска кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Онуоха чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ бигэ тирэх, өйөбүл буолуохтара. Үп-харчы боппуруоһугар ураты болҕомтолоох, сэрэхтээх буоларгын умнума. Араак бэлиэлээхтэр, урукку доҕотторгун кытта билсэргэ, саҕаламмыты түмүктүүргэ табыгастаах күн. Доруобуйаҕын ис туруккун көрүнэ сырыт, бэйэҕэр толору эрэллээх, дьоһуннаах буол, оччоҕо барыта санаа хоту табыллыаҕа. Хахай. Соһуччу уларыйыылар кэтэһиллибэтэх түгэннэр эн былааҥҥын уларытыахтарын сөп. Онуоха бэлэмнээх, түргэн быһаарыныылаах буоларыҥ ирдэнэр. Дьону кытта алтыһыыга, саҥа билсиилэргэ болҕомтолоох буол, сэрэйэн көрө дьоҕургун толору туһан. Кыыс, доҕотторуҥ, чугас дьонуҥ эн көмөҕөр, сүбэҕэр наадыйыахтарын сөп, онуоха төһө кыалларынан көмөлөһө, кинилэри өйүү сатаа. Кэлэр кэмҥэ былаан оҥосторго, саҥа бырайыактары саҕалыырга олус табыгастаах күн. Ыйааһын. Саҥа саҕалааһыннартан толлубакка, инниҥ хоту хардыылаан ис, үлэҕэр-хамнаскар ситиһии, табыллыы күүтэр. Ол эйигин саҥа үктэллэргэ кынаттыа. Ол эрэн чугас дьонуҥ эн болҕомтоҕун наадыйалларын, кинилэри үөрдэргин, санааларын көтөҕөргүн умнума. Скорпион. Өр кэмҥэ саныы сылдьыбыт санааҕын этэргэ, толкуйгун олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн. Онуоха доҕотторуҥ, чугас дьонуҥ эйигин өйүөхтэрэ. Онон толлубакка, куттаммакка түһүнэриҥ наада. Доруобуйаҕар, ис туруккар болҕомто уурарыҥ ирдэнэр. Охчут Күн бастакы аҥаарыгар үп-харчы боппуруостарыгар ылсыбатыҥ ордук кэллэктиипкин кытта өйдөспөт буолуу түгэни үөскүүр кутталлаах онуоха сөптөөх суолу тутуһа сатаа. Киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин, чугас дьоҥҥун кытта атаарарга кыһалын. Чубуку Айар иэйииҥ киирэн саҥа толкуйдар, ураты санаалар үөскүөхтэрэ. Онно эрэллээхтик олоххо киллэрэттэн толлума. Дьону кытта сыһыаҥҥа аһаҕас, холку, үпкэ-харчыга сэрэхтээх буол. Күрүлгэн. Бүгүн элбэх кэпсэтии, санаа тастыһыыта кэтэһэр. Онуоха бэйэҥ санааҕын аһаҕастыы, холкутук этэриҥ наада. Араас майгылаах, кэтэх санаалаах дьон баарын умнума. Чугас дьонуҥ үөрдэн-көтүтэн, сүргэҕин көтөҕүөхтэрэ. Балыктар. Дьылабай кэпсэтиилэри ыытарга, саҥа бырайыагы турумнуурга табыгастаах күн, интэриэһинэй этии, үөрүүлээх сонун кэтэһэр. Онуоха үчүгэйдик ырытан толкуйдууруҥ, быһаарыныы ылынарга тиэтэйбэтиҥ ордук. Главный пранкер этого года. Не верю. А мне понравилось. Спасибо. Смотри. Мы верим в тебя. Держись, Алексей. Молодец, Алексей. Мы за тебя топим, брат. Тохсунньу үһүс, төрдүс уонна бэһис күннэригэр күнүс 12, үс уонна алта чаастартан Юрий Гагарин аатынан култуура киинигэр биһиги Сахабыт сирин биир саамай бастыҥ уонна чаҕылхай иллюзиониһа Алексей Гольдеров эһиэхэ анаан аптаах түгэни бэлэхтиир сүрдээх үчүгэй тэрээһинэ буолаары турар. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр иллюзионист Алексей Гольдеров үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан, Алексей. Үтүө сырдынан Саха сирин олохтоохторо. Дьэр, Алексей, ботом бука бары кыралыын, улаханныын маннык аптаах, алыптаах эйгэни күүтэбит, онтон ордук оҕо аймах кэтэһэр буолуохтаах. Маныаха дьэ бу бастакы улахан бырайыагын булаары турар тохсунньу уһун өрөбүллэригэр диэххэ сөп түбэһиннэрэн тэрийэн эрэҕин, ыытан эрэҕин, дьэ бэлэмнэнии хайда бара турар? Мин бу бэлэмнэниим олох сайыҥҥыттан буола турар. Сөп. Сайыны быһа дьарыктанан, үлэлээн, оҥорон, 16 сылы быһа үлэлээтим бу жанрга. Уонна күһүн куорат күнүгэр бастакы тыынын таһаарбытым. Бу тугун хэп. Дьэ ол кэннэ мин өссө күүскэ умайаммын бу шоубар билимнэнэ дьабын. Уонна этиэхпин баҕарабын. Маннык подобное шоу хэптэ Россия үрдүнэн хаһан да буола илик. Сеп бэйэм коллегаларбар сылдьан, үөрэтэн, даже онно билимнэрибин соҕуруу дойдуга да сылдьан, то есть Россия иһигэр Екатеринбург да буоллун, Тюмень да буоллун, Подмосковье, Москва сылдьаммын көрдүм, үөрэттим. Онтон, короче, то, что мин оҥорорум билигин. шикардос булуктах. Сеп, вообще. Онна туох дия. Биһиэхэ буллаана туох түмүктэнэн эрэ 2024 сыл. Туох сыла? Дьиэ кэргэн сыла, Россия үрдүнэн. Онтон саха сиригэр оҕо сыла. Уонна буллаҕына оҕо бу барыта хадара барыта сөп түбэһэн хаалла. Мин шоум дьиэ кэргэн шоута буллаа дии. Бары оҕолорун кытта кэлэн, уонна киһи улаатан истэҕинэ аптаах эйгэҕэ ити алыптаах кэми киһи маннык хайаан иһэр. Уже наһаа элбэх заботалар хайааннар хайаан барар батта. Умнар, итэҕэйбэт буолан иһэр. Ону мин наоборот, оннук баар, ол тыын хайаан да баар, саҥа саҥа дьылга оннук хайаан да баар онно. Онно булан туох диэхпин сөбүй? Хайаан да кэлээриҥ, соһуйуоххут, үөрүөххүт, наһаа диэн астыныаххыт. Ити ролик көрөн аастыбыт сөп. Ити туһунан баһаалыста кыратык сэгэтэн быһаар эрэ. Ис хоһооно. Оттон биһи көрдөхпүтүнэ бу дьон араас санаатыттан киһи арыы били хомойор да буолуон сөп буолуон сөп ти. Холобура мэлдьэһэр да дьоннор баар буолуохтарын сөп. Онтон эйигин хаамый кынаттыыр дьонуҥ эйигин көрөр бу көрөөччүлэриҥ буолар буолар. Көрөөччүлэриҥ. Вовсенен бу фокус жанра диэн наһаа уустук сөп. Талбыт киһи дьарыгырбат, ким эрэ сөбүлүүр, ким эрэ сөбүлээбэт. Оннооҕор фокус более того, хэпта фокус идеально табылыннаҕына, холобура зритель зритель ыҥырдахпына табыллар, дьоннор хин биир булана подстава дииллэр. Это наоборот огромный туох комплимент. Оннук буолуохтаах даҕаны буоллаҕа. Оннук буолуохтаах. Это огромный комплимент, ол аата идеально табыллар. Даже идеально табыллыбытын да иһин бир подстава дииллэр. Оннук буолар буллаа. Биле экстрасенс да туох да буолбатах буллааҥ дии. Дьиҥэр оттон фокус диэн аатыгар да этэ сылдьар. Бу хараҕы баайыы диэн. Хараҕы баайааһын иллюзия диэн буллаа. Что такое иллюзия? Обман зрения. Вот. Оны осынан бу хаҥа формат саҥа форматка көһөнөрөбүн мин. Уже улахан сыанаҕа дьон элбэх тыһынчанан киһи көрөр шоуларын шоуларын короче хайаан эрэбин, киирэн эрэбин. Онтон бу буолаары турар Мир чудес диэн аптаах эйгэттэн биһиги тугу күүтүөхпүтүй, тугу көрүөхпүтүй кылгастык маннык программаны хэгэтэ программаны арыйан көрдөх. Мин уонаҕа сыл дьарыктанным, сеп. Мин онно көрдөрү онно көрдөрөбүн. Саҥа нүөмэрдэр бааллар. Адьас саҥа нүөмэрдэр бааллар. Россия көстүбэтэх нүөмэрдэр бааллар. Ону таһынан миигин Алексей Гольдеров оҥорбут былыргы былыргы нүөмэрдэрбин таһараммын эмиэ көрдөрөбүн. Классическай да нүөмэрдэрбин көрдөрөбүн. Но мин манна билинэр саҥа нүөмэрдэр бааллар. Олох өссө таһымнаах. Ким да көрөлүк, ханна да көрөлүк. Киһи көрөн соһуйар нүөмэрдэрэ да? Адьас соһуйуоҕа. Сөп, иннэ диэн тураммыт оттон биһиги Алексейтан биир эмит фокус көрдөрүөн дуо диэммит. Көрдөһүүлээхпит. Таах буллаа. Чэ, миэхэ бу карта бар. Мунна хартыга буланы бу Джокер биэхэ наадата суох. Уонна өссө Джокер суох. Мэрэ, тутара. Билигин мин илиибэр биир-биир арыйан ууран ис миэхэ. Маннык тиэрэ. Да тиэрэ. Сирэйин көрдөрө-көрдөрө. Аха. Бу маннык. Ууран ис. Маннык тутан турам дьон көрөрүн курдук. Ууран ис, ууран ис хаса вакыт ууран ис. Элбэҕи диэ. Бэйэм бил. Хастыы даҕаны ылыан сөптү? Хаһан баҕара тохтуон сөп. Тохтур булахана тохтоор. Чэ кыратык өссө уура түһүөххэ. Сөп. Минньигэс буоларын курдук. Чэрэ. Аха, чэ бачча хөп буолуоҕа. Бачча хөп буолуоҕа. Аҕалары. Эн тохтоотун холобура иккигэ диэ. Бу иннинэ Валика тохтун этэ. Ол иннинэ алтаҕа. Бу кэнниттэн туох кэлэрий? Уон. Уон кэлэр. И тому подобное. Де өй бар. Эн иккигэ тохтоотун. Онно бу фокуска миэхэ инструкция бар. Бу сылдьар. Хэп. Аны арыйабыт. Оны хуруктаах мына. Инструкция. Хэп. Попросите зрителя сдавать карты по одной лицом вверх. Он буолбута да? Буолбута. Попросите зрителя остановиться в любой момент. Сеп. Удостоверьтесь, что у зрителя был полностью свободный выбор. Оннук. Где? Бар это. Переверните. Переворачиваем. Если вы сделали все правильно, зритель выберет двойку. Черви. Кая? Кайда инни болан калары? Получите свои заслуженные аплодисменты. Мен чехини биле эрдетте меха кимде эппетеге бу иккини тал диэн. Мәне тоқтаабытым дейбі күрдік. Кстати, бағарабын, бу шоубуттан ураты. Тоқ бар Саха сирин кинотеатрдарыгар Аптаах дорҕоон диэн киинэ буола турар. Эмиэ Саҥа дьыл туһунан, эмиэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах наһаа үчүгэй оҕо киинэтэ. Онон дьэ аптаах, алыптаах эйгэҥ, наһаа үчүгэй кэрэ киэһэҥ үрдүк таһымҥа ааһарыгар биһиги баҕарабыт. Махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлбиккэр. Онон үһүс, төрдүс, бэһис чыһылаларга Юрий Гагарин аатынан киинигэр Алексей Гольдеров айар биэчэригэр баһаалыста тиийээрик диэн ыҥырабыт. Үтүө сарсыарданан, сарсыардааҥҥы сонуннары салгыыбын. Республика үрдүнэн тоҕус социальнай суолталаах эбийиэги тэҥинэн үлэҕэ киллэрдилэр. Үөрэҕирии, култуура уонна доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр суолталаах тутуулары Ил Дархан Айсен Николаев видеосибээс нөҥүө арыйда. Ол курдук бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга спорт уонна култуура тэрилтэлэрэ итиэннэ оҕо уһуйааннара үлэлэрин саҕалаатылар. Бэлиэтиир буоллахха, сыл түмүктэниэр диэри барыта 66 социальнай эбийиэги үлэҕэ киллэрэр былаан турар. Биһи районнарбытыгар Элгээйигэ врачебная амбулатория киирдэ, образование объектара, оскуолалар, детсад, спорт объектара киирдилэр. Ити программалар былаана бу Элгээйи балыыһата национальный проект, здоровье харыстабыл национальный проегынан үлэҕэ киирбитэ. Ол быһар хорох объектар үтүө дьыала хайысхатынан тутуу тутуллан киирдилэр. Уопсайынан тохтоон этэр буоллахына, быйыл биһиги 66 социальнай объеги киллэриэхтээхпит. Онно хүрбэччэ үөрэх объектара бааллар, здоровье харыстабылын объектара бааллар, 18 культура, спорт объектара. Онно шеби 10 улахан общественное пространство объектарын аахтахпытына 76 социально значимый объекттары диэн быйыл киллэриэхтээхпит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии национальнай программа иитинэн өссө биир эбийиэк эмиэ олоххо киирдэ. Ол курдук Таптал көлүччэтэ искибиэригэр спортивнай сынньанар паарка үөрүүлээх быһыыга арылынна. Манна сүүрэр былаһаакка, оонньуурга сынньанарга табыгастаах хачыаллар, нэһилиэнньэҕэ анаан спортивнай тренажердар, беседкалар баар буоллулар. Саҥалыы бырайыагынан оҥоһуллубут аныгылыы паарка олохтоохторго анаан Саҥа дьылы көрсө бэлэх буолла. Эбийиэги Альберт Новгородов слайдшлаах олохтоох тутуу биригээдэтэ иилээн-саҕалаан ыытта. Управление архитектуры нөҥүө үбүлээһиҥҥэ тиксэммит конкурска кыттаммыт бу зона акватория таптал көлүччэтэ диэн миэстэ кэлэн турабыт. Бу иһирбитигэр биһиги 24 мөлүйүөн суумалаах Улахан үлэ ыытылынна биир сыл устата быйылгы ыһылга. Биһиги кэнчээри ыччаттарбыт маннык сайдыылаах, маннык үчүгэй кэрэ көстүүлээх сиргэ улааталларыгар биһиги билигин үлэлии-хамсыы дьон-сэргэ условияны тэрийэр биһиги ытык эбээһинэспит буолар. Саҥа дьыл, саҥа сылга эдэрдиин, эмэнниин, олох-дьаһах этэҥҥэ салаллыан, баҕа санаа туолуон, дьаҥ-дьаһах дьалбарыйан баҕарар. Ол иһин саха дьоно алҕатан, үтүө тылы иҥэринэн, ис туругун бөҕөргөтөр. Арчы дьиэтин ытык алгысчыттара ааһан эрэр сылга 75 саастарын туолбут аҕам саастаахтарга сиэри-туому ыыттылар, алгыс түһэрдилэр. Ытык тэрээһинтэн үбүлүөйдээх дьон ис-истэриттэн сырдаан, үтүө санаалара үксээтэ. Арчы дьиэтин үлэһиттэригэр уонна бу тэрээһин ис хоһоонун тобулбут Галина Поповаҕа, Санаяҕа махтал тылларын тиэртилэр. Кырдьар сааһыгар тиийбит киһи этэҥҥэ кырыйдын, кэрэ эбэлэтин эрэ үтэр билэр буолбакка, өйө-санаата ыраас буоллун, туруга чөл буоллун, кэскили санаатын, норуотугар өссө даҕаны туһалыы турдун диэммин санааттан мин бу бүгүн 75-тээхтэри мунньан, Арчы дьиэтин көмөтүнэн бу дьоҥҥо алгыста түһэриэххэ диэн, бу дьону алгыахха диэн этэҥҥэ сырыттыннар диэн санааттан дьэ бу муһуннубут уонна бу Арчы дьиэтигэр бу тэрээһин сыл ахсын өрүү үгэскэ кубулуйуоҕа диэн баҕара саныыбын. Ойуур оҕолоро диэн ааттаах сахалыы оҕо комиксын сүрэхтээтилэр. Тустаах таһаарыга Сулусчаан студияны айбыт биэс киһилээх команда үллэстэ. Комикс саха остуоруйаларыгар олоҕуран улахан маска олорор үс герой мүччүргэнээх сырыыларын кэпсиир. Кинилэр ыраах сиргэ тиийэн хаалан, дьиэлэригэр төттөрү төннөн иһэн араас кутталлаах түгэннэргэ түбэһэллэр, итиэннэ саҥа доҕоттору булаллар. Комикс тыһыынча ахсаанынан бэчээттэнэн республика библиотекэлэринэн тарҕаныаҕа. Бу комикска биһиги основной смыслбыт сахалыы тылын продвигайдааһын буолар. Саха оҕолоро сахалыы ааҕан, сахалыы көрөн, бээлэрин тылларын сайыннаннар диэн, онна ис культураларын өйдүү ханыһыртыннар диэн. Биһи бу комикспыт элбэх сериялаах буолар. Тоҕо бу бастакы чааспыт хитэтэ хоох, история полностью кэпсэнэлик. Ол иһин дальше издание таһаарыахтаахпыт. Онон ол издательствобытыгар хастаҕына чаастаах буолар. Хассардааҥа хонуммут итинник, күҥҥүт ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө хастарынан күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги биэриибитин салгыыбыт уонна эмиэ ыалдьыттарбытын студиябытыгар көрсөбүт. Ол курдук, билигин кэпсэтэр тиэмэбит Саха Өрөспүүбүлүкэтин ыччат бырабыыталыстыбатын үлэтин, хамнаһын, сыалын-соругун туһунан кэпсэтэбит. Биһиэхэ Саха Республикатын ыччат бырабыыталыстыбатын председателин бастакы солбуйааччыта Александра Никифорова ыалдьыттыр. Итиэннэ бу бырабыыталыстыба аппаратын салайааччыта Айна Саввина уонна патриотическай ИТ департаменын салайааччыта Сердар Тихонов. Үтүө хасырдынан. Үтүө хасырда күндү Кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан. Эһигитне Махтал. Дьэ, уонна бу Саха Өрөспүүбүлүкэтин ыччат бырабыыталыстыбата хаһан тэриллибитэ историятыттан ахтанылыахха. Дьокуннан бу Саха ыччат правительствота билигин бэһис состава үлэлиһиджар. Биһи боллаҕына хэтинни 11 күнүттэн сүмэрдээһинэ ааһан 30 киһи болан билигин үлэлиһиджабыт. Председательбыт Иванов Сергей диэн. Биһи үлэбит хайысхалара буолаллар проектный үлэ, кадровый үлэ, аналитическай үлэ. Опсая 62 заявка киирбитэ бу конкурса харбытыгар. Онна билигин уже үчүгэй баай команда болан үлэлиһиджабыт. Хас кыты? 30 киһи. Бүтүн республикаттан. Оннук булади бу үһүрбэ бес киһи бэһис составка киирэн бу бээлэрин идэлэрин, үлэлэрин таһынан кэлэн уопсастыбаннай үлэҕэ кэлэн кыттыһаллара уонна биир сомоҕо буолан оттон бу республикабыт сайдыытын туһугар үлэлиир хамсыыр буоллаххыт Онтон дьэ үлэҕит хайысхаларын ити сырдаттыгыт, онно сиһилии кэпсиэххэ туох проекттар баалларый? Бу ахсынньы тохсус сүрбэһэ сылларыгар биһиги Саха Республикатын үрдүкү класс үөрэнээччилэригэр аналлаах, кинилэр ортолоругар туох социальнай хайысхалаах проекттары талан тухтан этэй быһааран арытан оҥорорго конкурс тэрийбиппит. Бу конкурспут биһиэхэҕэ республикабыт үөрэҕириитин, наукатын министерствотын уонна целевой фонд будущих поколений өйөбүллээх тэриллибитэ. Сыалынан соругунан этиэм этэ бу үүнэн үүнэр көлүөнэбит патриотическай туоҕун сайыннарар. Уонна туох туох баларый? Социальнай бу республикабыт социальнай хайысхатын сайдар сайдарыгар кинилэр болҕомтолорун ууралларын туһугар диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Уопсай кэриҥинэн республикаттан биохунча хайаапканы хомуйбуппут. Киирбиттэрэ Таатта улуһуттан, Чурапчыттан, Горнайтан, Эбэн Бытантайтан кэлбитэ хайаапка туох онно сөк куораппыт туохтартан оскуолалартан элбэх хайаапка баар этэ. Ону те туох проекта тустарынан Сирдар кэпсиэ диэммин хайыбын. Сирдар баһалыс. Үтүө күннэн үтүө асырдан Биһи былаанытын биһинче заявканы хомуйдуут, араханы заявкалар үксэ барыта патриотическай хайысхалаах заявкалар. Кайбыт проекттар былааны бу кылгастык кэпсээтэххинэ бу бастакы место буолбут проект наставничество диэн. Наставничество среди старшеклассников как элемент патриотического воспитания диэн улаата именно бу патриотическай хайысхалаах маннык наставничество буолар. 39 оскуола командата кыайда театр. Онтон иккис место алана Дворец детского творчества кыайбыт кинилэр проекттара диэн саха сирин киэн туттар дьоннорун маннык оҕолор уруһуйдууллар уонна оннук моннук оҥороллор оскуола аайы бээлэр уруһуйдууллар. Роман Дмитриев бу маннык уже примердар баалар аха спортсменнар, суруйааччылар, аха тон осы маннык государственный деятельдер баалар. Михаил Ефимович Николаев, Роман Дмитриев, оннотон бастакы туохпут Бастыҥ дьоннорбутун бастыҥ дьоннорбутун бастакы космонавпытын ин уруһуйдаабыттар этилэрэ. Антон былана бу Первый академик Российской академии наук бар Владимир Петрович Ларионов. Онтон бу үүнээри турар 2025 сыл Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сылларынан биллэрилиннэ дии. Маныаха дьэ туох үлэ барый ити хайысхаҕа? Быйыл бу ыччат правительствота буолан биһи бу именно патриотическай ийэ дойдуну ийэ дойдуга маннык тапталы иҥэрэр проекттары оҥорон таһаардыбыт. Элбэх аха маннатан кэлэр сыл биһи эмиэ оннук же бу биһэнчэ заявка кэллэ ди бу оҕолор кэннэрэ ол заявкалары биһи улаанан таах хааларбаппыт уже кыйбыт эрэ дьоннору буотах биһи ол заявкалары ылан дальше сиһилии салгыы үлэлиэхпитин баарабыт. Дьэ уонна кырдьык туох сүрдээх үчүгэй проекттары били маннык гыныахха наада диэбэккэлэр бэлиэр оҥороллор буллаҕа дии. Дьэ онотон түмүгэ хайдах эбитий кэпсииллэр да төһө туһалыыр эбитий бу ыччат бу онно үөрэнээччилэр төһө упсанан хайыылларый ысталларый? Кинилэр оҕолор буллаҕына олох харахтара умайа сылдьар. Ааспыкка биһи көрүстэхпит дии. Туохха бастакы нүөмэрдээх правительство дьиэтигэр ыҥыраммыт таһымнаахтык эҕэрдэлээбиппит. Туох өссө кыайыылаахтар туохха барбыттара Ил Дархаммыт елкатыгар ыҥырыы туппуттара. Оннук дьон иннэ хааскаҕа көрдөрдүлэр. Харахтара олох умайа сылдьар, көмөлөһөхтөр наһаа баҕараллара, бээлэрэ элбэх баайы идеялаахтара игин олох харахтарыгар көстөр. Ол иһин биһиги эмиэ кинилэртэн күүс ыламмыт, эмиэ кинилэри ыҥыраммыт бырайыактарын сыымайдаан буолла да. Онтон маннык көрөммүт, биһиги бэйэбит эмиэ хөп түбэһэр эбит, көмөлөһөхпүтүн сөп эбит диэн бэйэбит кыахтаах эбиппит диэммит хайыахпыт эмиэ ылыахпыт диэн эрэннэрэбит. Маннык идиэйэлээх ыччаттаах буоллахпытына, биһиги судаарыстыбабыт тирэхтээх уонна инникилээх буолар. Улахан махтал наһаа үчүгэй үлэни оҥоро сылдьар эбиккит. Онуттан өрүү үүнэ-сайда барҕара туруҥ диэн. Уонна өссө даҕаны тэтимнээхтик бу курдук үлэлээн, хамсаан уонна кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Буолуохтун. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас тохтобулга барыах. Аха, олох аҕыйах мүнүүтүнэн хайаан даҕаны барыахпыт, аха, наһаксабаппыт. Ол иннинэ оттон материалларбытын салгыы көрүөххэйиҥ. Хаҥа дьыл барахсан, дьэ, бар дьоҥҥо тугу бэлэхтиибитий диэн ыйытыыга хоруй биэрэр сүрдээх аптаах. Билигин оттон бу чугаһаатар олус аҕыйах хонук хаалла дии. Маныаха бу бэлэхтэрин ыла илик дьоннор эмиэ бааллар. Маныаха дьэ эһиги тугу ылыаххытын сөбүй? Ол туһунан кэлэр материалга билиэххэ. Моҕой сылыгар тугу бэлэхтиибит? Бүтэһик күн хааллаҕына бары ата-эргиэн кииннэригэр сүүрэбит, лааппыларга толору киһи, бэл, куорат иһинэн айанныыр да ыарахаттардаах буолла. Онон бэлэх ыларбытыгар бастаан туран тугу ылыахтаахпытын чопчу өйдүөхтээхпит, ол аата сыал-сорук туруоруннахха эрэ лааппыга киирэн түргэнник ылыаххын сөп. Өссө биир сүбэ, сорох маҕаһыыннарга эрдэ сакаастыыр өҥө баар, ыйыллыбыт бириэмэҕэ кэлэн ыларга судургу буолуо уонна бириэмэҕитин да харыстыаххыт. Хо, үлэбэр индин хо. Хо, бия хо. Мин бэм, я на себя работаю. Поэтому я сам, сам себе если только подарок буду делать. Хо. Только для родных, для себя нет. Ага, примерно. Маны сөбүлүө диэммит ыйыталаһыбыт, бэбэбититтэн. Маны сөбүлүө, маны көрүө, маны реакциятын им представляйдыбыт. Холобура туора, о, маны көрөн баран, вау, ди. Диэҕэ диэммит астына-астына биир көрөн тутан хабан ылталаһабыт. Моҕой сиринэн сылдьар кыыл, онон бэлэхтэр туһалаах, туттарга сөптөөх уонна күннээҕи олоххо наадалаах буолуохтаахтар. Холобур, дьахталларга аналлаах бэлэх көмүстэн киэргэл ылыахха сөп, ол эрэн моҕой быһыылаах буолуо суохтаах, сыл хаһайына ону сыаналыа суоҕа. Өссө кухняҕа эбэтэр дьиэҕэ наадалаах уруккуттан баҕа санаа оҥостубут техникатын бэлэхтиэххитин сөп. Дьиэни киэргэтэр, үүт тураан оҥорор маллар, ваза, хартыына, сымнаҕас билиэт ордук барсыа. Онтон эр киһиэхэ аналлаах бэлэх күннээҕи туттар гаджет, ол аата смартфон, планшет, наушник. Моҕой ордук доруобуйаҕа наадалаах малларга сөпсөһөр, онон онно болҕомто ууруохха наада. Холобур, фитнес-браслеттар, спорт саалаҕа сертификат, онтон даҕаны атын үчүгэйдик толкуйдааҥ. Тугу бэлэхтиирбитин торумнаатыбыт, аны Моҕой сылын ханна уонна хайдах көрсөбүт? Моҕой сылын, бэйэҥ бэйэҕин кытта көрсөрү, ону таһынан бырааһынньык кэмигэр соҕотох хаалары сөбүлээбэт. Онон ыалдьыттыы бараргыт ордук. Ол иһигэр Саҥа дьыл түүнүн соһуччу хампаанньаҕа буолбакка, үчүгэй, үтүө дьон ортотугар доҕордуу быһыыга-майгыга бэйэҕит сөбүлүүр чугас дьоҥҥутунуун көрсүҥ. Оччоҕо кэлэр 225 сыл эмиэ оннук тыыннаах ааһыа. Бырааһынньык төһө кыалларынан бэһиэлэй, чаҕылхай ол иһигэр дууһа ылынар буолуохтаах. Ыларгытын эмиэ өйдүөх тустааххыт истиэнэ нөҥүө ким эрэ баарын, онон аһара айдарар сатаммат, кэлэн иһэр хаҥаһылынан. Онон жа үүнәри турар 2025 сылы ыраас санаалаах, сылаас эйгэлээх уонна чиҥ туруктаах көрсүөххэйиҥ, уонна барыта тэҥҥэ буолуо, уонна бэлэх өттүгэр ити кэккэ сүбэлэри тускутугар туһаныҥ. Оннук. Онтон дьэ Мария Михайловна кылаас салайааччылаах Бүлүү куорат үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатын маҥнайгы А кылааһын үөрэнээччилэрэ Москва куоракка куонкуруска кытта бараары бэлэмнэнэллэр. Ол курдук аан дойдутааҕы Рождественские звезды фестивальга төрөппүттэр, оҕолор барыта 30 буолан кыттыахтара. Бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит салгыыллар. Үөрэнээччигэ күннэтэ билиини-көрүүнү иҥэрэр, үөрэтэр-такайар, сайдар суолларын тобулар, кини учуутала буолар. Онуоха Герой Степанов аатынан Бүлүү куорат үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатын алын сүһүөх учууталыгар Мария Михайловаҕа быйыл маҥнайгы кылааска 31 оҕо киирэн күн бүгүн ситиһиилээхтик үөрэнэр. Мин бу бастакы А кылааска киирэн үөрэнэ сылдьабын. Элбэҕи биллим, ааҕарга, сортуурга үөрэнним уонна бу Москва куоракка бараары сылдьабыт. Наҕаа үөрэбин, долгуйабын. Ити курдук оҕолор уонна төрөппүттэр тохсунньу түөрт күнүгэр Москва куоракка Ороһооспотооҕу сулустар диэн аан дойдутааҕы фестивальга кытта бараары күн аайы бэлэмнэнии үгэнигэр сылдьаллар. Үөрэнэ киириэхпититтэн күһүҥҥэттэн маннык проект оҥоруоххайыҥ диэн учууталбыт этэн чопчу сөбүлэһэммит, үчүгэй баатык тэринэн бу Москваҕа фестивальга бараары сылдьабыт. Бу Саҥа дьыл өрөбүллэригэр Москва хаамай киэркэйэн турар кэмигэр дьиэ кэргэнинэн барарбытыттан биһи наһаа үөрдүбүт. Фестивальга биһи дьиэ кэргэнинэн бары кыттаары сылдьабыт. Кэргэним дүҥүргэ онньуохтаах, бэйэм хомустуохтаахпын, кыыспыт үҥкүүлүүр уонна улахан кыыспыт сиксииргэ онньуохтаах. Оҕолору кытары күһүҥҥэттэн үлэлээн саҕалаабыппыт. Маҥнайгы кылаас буоланнар оттон сыыһа-халты, конечно, баар бөҕө буоллаҕа дии. Бэйэм уолум оттон үҥкүүгэ сыһыаннаах соҕус, бэйэм хореограф киһи буоларым быһыытынан. Оҕолор оттон үчүгэй баатык ылыннылар, маладьыас паайылар. Мария Федотовна тэбис тэҥҥэ миин кытары чочуйан, ото сылбытын хитистибит дии санаатыбыт. Көстүүммүтүн ийэ төрөппүт Мария Константинова эскиһин оҥотторон Дьокуускайга сакаастаан тиктэрдибит. Отон Москваҕа бараммыт наһаа үчүгэйдик кыттан кэлиэхпит диэн эрэнэбит. Төрөппүтү кытары ситимнээх үлэ бу буолар учуутал сүрүн соруга. Ол курдук кылаас салайааччыта Мария Федотовна оҕо эргиччи сайдыылаах буолан тахсарыгар үөрэҕи таһынан кини элбэх күрэхтэргэ кыттыахтааҕын бэлиэтиир. Бу манна барытыгар биллэн турар төрөппүт оруола улахан. Бу оҕолор конкурска кытталлара бары өттүнэн туһалаах. Билиилэрэ, көрүүлэрэ кэҥиир. Элбэх оҕолору кытта билсэллэр, саҥалары-иҥилэрэ сайдар, эппиэтинэстээх буоларга үөрэнэллэр уонна күннээҕи режимнэрин тутуһа үөрэнэллэр. Бу конкурска кыттарбытыгар театр, танец диэн номинация кыттабыт. Онно буллана бу активнай баҕайы культура үөрэхтээх төрөппүттэрдээхпин. Ити туох баар үҥкүүбүтүн барытын атаҕыттан баһыгар наһаа үчүгэйдик сааһылаан туруордулар. Бу аан дойдутааҕы конкурс буолар Рождественские звезды диэн. Биһи Саха сириттэн алта буолан бараары сылдьабыт, алта ансамбль. Онно булана саамай элбэх, саамай элбэх участниктаах бу Бүлүү куоратыттан биһиги үһүс нүмердээх оскуолаттан первый А класс үөрэнээччилэрэ уонна төрөппүттэрэ баран эрэбит. Ити курдук үөрэхтээһин билиҥҥи ирдэбиллэригэр олоҕуран иитии-үөрэтии араас ньымаларын тутуһан үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар учууталлар учууталлара Мария Михайлова. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Бырааһынньык иннинэ быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ сэрэтэр үлэлэри ыыталлар. Чахчы даҕаны киһи сэрэхтээх буолуохтаах холобур уокка холбонор тэриллэртэн. Баһаар сүрүннээн туохтан тахсарый уонна тугу тутуһуохтаахпытый көрүөххэйиҥ. Саҥа дьыл сүпсүлгэнэ Сахабыт сирин киин куоратыгар. Республика араас улуустарыттан дьон умайар, сандаарар саҥа дьыллааҕы киэргэллэрэ тылаһа кэлэр. Ким бэлэх, ким дьиэ, тэрилтэ киэргэтиитигэр түбүгүрэр, онон үксүн бу кэмҥэ маҕаһыыннарга киһи элбиир. Саҥа дьыл харыйата уонна гирляндата суох сатаммат курдук. Онон ыал аайы араас уотунан дьиримниир кыра лампалардаах гирлянда тохсунньу ортотугар диэри сандаарыа. Маныаха хаачыстыбалаах уонна анал сертификаттаах эрэ гирлянданы атыылаһыҥ диэн сүбэлиибит. Саҥа дьыл кэмигэр сыл аайы баһаар ахсаана уонна хорумньута улаатар туруктаах диэн бэлиэтэнэр. Бу кэннэ тахсар баһаардар сүрүн биричиинэтэ электрическэй иитэр прибордары, маһынан оттуллар олорор дьиэлэр уонна гаражтар, баанньыктар оһохторун сыыһа оҥоруута эбэтэр сыыһа туттуута буолар. Сүрүн болҕомтону Гирлянданы атылаһаргытыгар маннык сертификаттаах буоларын көрөөрүҥ. Онон таһынан гирляндаҕа техническэй характеристикалаах буолуохтаах уонна хайдах туһаныллар инструкцията баар буолуохтаах. Онон саамай аччаабыта инструкциялаах эрэ гирлянданы ылыахтаахпыт. Холобур, ырыынактан эбэтэр куйаар ситимин нөҥүө ылбыт гирляндаҕыт туох да кумааҕыта суох буоллаҕына, туттубат ордук. Тоҕо диэтэххэ, кини анал тургутууну ааспатаҕын ааһан, хайдах материалтан оҥоһуллубута биллибэт. Онон түргэнник итийэн, алдьанан, бэл диэтэр, умайар кутталлаах. Харыйаны, гирлянданы уһун кэмҥэ күнү быһа холбуур буоллаххытына, үчүгэй ирдэбиллэргэ эппиэттиир фильтрдары, удлинителлэри уонна автомат предохранителлэрин эрэ туһаныҥ. Электрическэй прибордаргыт электропровод, розетка алдьаныылаах буоллаҕына уларытын. Кыра оҕолору көрүүтэ-истиитэ суох дьиэҕэ хаалларымаҥ, оҕо илиитэ тиийэр, көстөр сиргэ испиискэни, зажигалканы уурумаҥ. Убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылатын тутуһун. Саҥа дьылы этэҥҥэ көрсүн. Алдьархай буолар түгэнигэр баһаары утары сулууспа нүөмэрин умнуман 01 101 112. Саҥа дьылга дьон үөрүү-көтүү кэмигэр судургу да быраабылалары умналлар. Умайар киэргэли ититэр оһох аттыгар холбоомоҥ, салюту мээнэ дьиэ таһыгар ытымаҥ, уот барар линиятын болҕойуохха наада. Урукку сыллары кытта тэҥниир буоллахха, Саҥа дьылга баһаар тахсар сүрүн төрүөтүнэн табахтааһын буолар. Быыһыр сулууспа иһитиннэрбитинэн үгүстүк гаражка уонна баанньыкка уот күөдьүйэр. Бу табаҕы ситэ умулларбакка быраҕыыттан уонна болҕомтото суохтан тахсар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, Саҥа дьылы туох да алдьархайа суох көрсөр туһугар судургу быраабылалары тутуһуҥ, алдьархай ааннаабатын үтүө сыл аҕаланнын. Дьулус Иванов, Евгений Рязанскай, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бүгүн күндү көрөөччүлэрбит бүтүн Арассыыйа үрдүнэн быыһааччы идэлээх дьон күннэрэ билиэтинэр. Бу иитинэн биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр ыалдьыты ыҥырдыбыт. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин быыһыыр сулууспатын салайааччытын солбуйааччы Вадим Алексеевич Шадрин. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан, Вадим. Онтон бу сайын Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу быыһыыр сулууспа үлэһиттэрин үлэтин күүһүрдэр туһунан концепцияҕа илии баттаабыта дии. Ол туһунан сиһилии көрөөччүлэргэ уонна биһиэхэ кырдатыан кэпсиэн дуо? Быйыл Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич ыйааҕынан концепция бигэргэтилиннэ бэс ыйын 11 күнүгэр. Бу маннаттан быыһыыр сулууспа үлэтэ уосанан хайдыыта диэн, 2032 сылга диэн хайдыыта диэн батталынна. Онно олоҕороммут биһиги Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын таһымыгар проект киллэрэммит оттон эмиэ дьаһал таһаардыбыт. Бу оттон биһиэхэ үрдээх улахан этиһии дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххинэ, оттон манна олоҕороммут биһиги эһиилгиттэн хаҕаламмыт элбэх үлэни ыытыахтаахпыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ хамнастара кинилэр социальнай өттүнэн көмүскэллээх буолууларыгар, быыһыыр сулууспа дьиэтэ-уота мала-хала тупсарыгар диэн өттө үлэ барыахтаах. Ол ото түмүгэр биһиги үлэбит тупсуута уонна оттон тэтиммит иин барыта түргэтээн биэриэхтээх диэн. Бу ааһан эрэр сылга тугу бэлиэтээн этиэххэ сөбүй? Оттон бу сыл уустук сыл ааста диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ, Саха сиригэр икки федеральнай таһымнаах ыксаллаах быһыы-майгы биллэрилиннэ. Федеральнай диэн ол эбэтэр Российскай Федерация таһымыгар биллэрилиннэ халаан уутугар уонна ойуур баһаардарыгар. Ол иһин бу ааскыттан бу күһүҥҥээҥҥэ дылы этэргэ дылы күүстээх үлэни үлэлээн кэллибит. Манныттан Саха сирин республикатын улахан хоромньулар да таҕыстылар. Оннуттан улахан үлэ ааста. Ону таһынан тэтиэххэ наада Карина диэн киинэни бары көрбүкүт буолуо. Быйыл ол киинэ сүрэхтэнэн бу Саха сирин быһааччыларын үлэтин элбэх киһи киинэ көрөн дьэ билистэҕэ дии холоро дии. Элбэх киһи холоро биһини бу МЧС службатын кытта буккуйаллар. Ону бу биһиги Саха сирин быһааччылара буолабыт. Ону бу киинэ ол үлэ хайдах барарын үлэбит биир хайысхатын көрдөрдөҕө дии. Оннук, ону таһынан быйыл гражданская оборона складын тутуутун бастакы этабын бүтэрдибит. Тэтинник кыра этиилэрдээхпит Онтон дьахчы даҕаны быыһааччылар бу биһиги олохпутун харааннаан, көмүскээн олороҕут. Маныаха биһиги махталбыт эһиэхэ муҥура суох диэххэ. Онтон дьэ быыһааччылар күннэрэ хайдах ааһарый? Ордук ханнык кэмҥэ ыҥыралларый? Оттон бүгүн атырдьах ыйын, эй атырдьах ыйын, ахсынньы, ахсынньы үрбэһэтти күнүгэр Бүгүн быһааччылар күннэрэ хэп Россия үрдүнэн. Ону та биһиги бүгүн уон чаастан отта бу мунньахпыт буолуохтаах. Биһиги бу сыл түмүгүнэн бастыҥ үлэһит диэн номинациялардаахпыт. Бастыҥ быһааччы, бастыҥ хуоппар, бастыҥ специалист, отдел салайааччыта диэн онно түмүкпүтүн таһаарабыт. Ону таһынан бу быһааччылар акция оҥордубут. «Сдай кровь, спаси жизнь» диэн. Бу манна биһи үлэһиттэрбит хаан туттараннар, 30 киһи хаан туттаран холуура бу утары туохтарбытыр коллегаларбытыгар баһаарнайдарга ыҥырыы бырахтыбыт холобура. Ону таһынан иллэрээ күн бу государственный циркаҕа кэнсиэр тэрийбиппит. Бу түөрт тэрилтэ кыттыылаах биһиги министерствобит, гражданская оборона уонна киһи олоҕор дьаһар куттал суох буолуутун хааччыйар министерство, быыһыыр улуусба уонна баһаарнай улуусба Саха Республикатын уонна МЧС главное управлениета буолан түөрт тэрилтэ кыттыһан кэнсиэр ыытаммыт бу атыыламмыт билиэт хаччытын СВО үлэһиттэрэ көмөҕө диэн анаатыбыт. Это бу бырааһынньыкпытыгар даҕаны дьоҥҥо сэргэхэ көмөлөһө сылдьабыт диэхэ. Ити маарыын этин аастыҥ ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын кытта буккуйаллар диэн. Итини баһааран итиэххэ эрэ бу быыһыыр сулууспа уонна ыксаллаах быһыы-майгы үлэтэ туох уратылаахтарый? Оттон үлэлиир үлэбит биир буоллаҕа диэһэп. Оттон биһиги хайысхабыт арыый киэҥ соҕус диэн этиэххэ наада. Манаттан уратыта диэн оттон МЧС диэн федеральнай тэрилтэ буоллаҕа диэһэп. Онтон бу быыһыыр улуус буоллаҕына биһиги Саха сирин республиката тэрийбит тэрилтэтэ буолабыт. Оччоҕуна бэйэ-бэйэҕитин кытта үлэлэһэр буоллаххыт дии? Бэйэ-бэйэбитин кытары ыкса үлэлэһэбит аха. Бииртэ биир үлэни оҥорор буоллахпыт дии. Ол эрэн биһиги олору улуустарга 11 улууска филиаллардаахпыт. Оннуттан бу бастакы быыһыыр үлэни биһиги улууспабыт ыытар. Аха, онтон чэ, Вадим Алексеевич, эн бу идэни тоҕо талбыккыный? Бу быыһыыр, аха, быыһыыр хайысхаҕа быыһааччы буолар санаа хайдах? Баар туора түгэн тосхойбута буолуо. Оттон туох диэххэ бэйэм олох бу быыһааччы буолабын диэн анаан үөрэммэтэҕим. Бэйэм юрист үөрэхтээхпин. Уосанан бу госслужбаҕа үлэлээбитим быйыл 12 сылым буолар буоллаҕа дии. Оттон кыра эрдэхпиттэн эбэм буолуо дии. Кини тахадар били маннык туох буолуон этэ диэн чатаар маннык ыытар этэ бу уосанан халайар үлэҕэ дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах буолуу үлэтигэр диэн ол онтон хаалаан маннык госслужбаҕа киирэммин төлүлээн бүгүҥҥү күҥҥэ кэллэҕим дии. Батаак бу быыһааччы буолабын диэн мин оннук талбатаҕым эрээри оттон олох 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 бэйэтэ аҕалла. Олох бэйэтэ аҕалла бүгүҥҥү күҥҥэ бу манна кэлэн олоробун диэхэ. Ол ат олох талбыт идэн буллаҕа дии, эйиэхэ анаммыт идэ. Уонна төн түмүккэ кэпсэтиибит түмүгэр бу кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан чугас дьоҥҥор, аймахтаргар, урууларгар Уонна бүгүҥҥү идэлээх бырааһынньыккытынан биир идэлээхтэрбит. Махтал. Оттон кырдьык бииргэ үлэлиир коллегаларбын да бүгүн бүгүҥҥү бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин. Ситиһиилээх буоллуннар, чэгиэн туруктаах буоллуннар, тонна барыта тэҥҥэ буоллун диэн этэбин. Ону таһынан эппитим курдук миигин эбэм көрө олорор Шадрина Прасковья Васильевна. Ханнык улууска баарый? Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгэр. Онотон Мугудай нэһилиэгин олохтоохторугар, эбэбэр эҕэрдэбин тиэрдэбин. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, дьоллоох буолун диэн этиэхпин баҕарабын. Онута Саха сирин олохтоохторугар барыларыгар кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан уонна кэлэр сылбыт биһиэхэттэн эмиэ этэҥҥэ буоллун, быһылааннар тахсыбатыннар. Онутан барыгытыгар доруобуйаны, дьолу баҕарабын. Махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар. Өссө төгүл идэлээх бырааһынньыккынан эҕэрдэлиибит. Өрүү маннык күлэ-үөрэ сылдьаргар баҕарабыт. Махтал. Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Өссө түгүл бука барыгытыгар эҕэрдэ мааныта. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут уонна бука бары көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө хассыарынан диэммит этэбит. Онтон дьэ бүгүн ахсынньы сүрбэ сэттис күнэ чөл күн үүнэр бу кэпсэтиибитин биэриибитин көрө олорор буоллаххытына эһиги билэн олорор буолуохтааххыт бүгүн бу дойдубут үрдүнэн быыһыыр сулууспа үлэһиттэрин күнэ билэтинэр. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьону бука барыгытын идэлээх бырааһынньыккытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уонна саҥа дьылбыт үүнэрэ баара-суоҕа түөрт эрэ күн хаалла. Онон дьэ олох Аҕыйах кэминэн биһиги сабыс-саҥа 2025 сылбытыгар үктэниэхпит. Ол онно биһигини туох күүтэрин биһиги сэрэйэн билбэппит. Ол гынан баран оттон үчүгэйгэ эрэниэххэ, олох барыта санаа хоту буоллун диэн бэйэбитигэр баҕа санаабытын этиэххэ. Уонна оттон баҕа санааны этэргэ биһиэхэ наһаа үчүгэй тэриллээхпит куйаар ситим диэн ааттаах. Онно эһиги бэйэҕит баҕа санааларгытын, илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Эһиги эҕэрдэҕитин бар дьоҥҥут туттахтарына наһаа үөрүөхтэрэ дии саныыбыт. Аха. Онуттан бүгүҥҥү биэриибит барылын кылгастык сырдатар буоллахха, хас чөл күн аайы биһиэхэ айар кинигэ кыһата кэлэн үлэһиттэрэ олус үчүгэй саҥа сонуннарын, таһаарыыларын, аахсыйаларын, чэпчэтиилэрин туһунан кэлэн кэпсээччилэр. Ол эмиэ кэпсэтии бүгүн баар буолуоҕа. Ол иннинэ? Ол иннинэ сотору кэминэн Өбүгэ ситимэ диэн ааттаах саҥа кинигэ туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит, көрөөрүҥ, сэргээриҥ, быыс арыт булан, хайаан даҕаны наһаа үчүгэй кэпсэтии буолуо диэн эрэннэрэбит. Онон бүгүҥҥү күннээххэ күммүт-дьылбыт, халлааммыт туруга хайдаҕын истиэҕиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 30 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илинигэр улуустарыгар 4-3, 4-6, соҕуруу улуустарга сүрбэ, сүрбэ 1, Бүлүү сүнньүнэн сүрбэ 9, 32, Өлүөнэ алын тардыытынан 37, 38, арҕаа улуустарга сүрбэ, сүрбэ 2, Халыман дигир улуустарыгар 4-4, Дьааҥыга 4-2, 4-1, хотугулуу арҕаа улуустарга 33, 37 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 33 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1-тэн 4 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн киин куоракка 33 итиэннэ муҥутуур тымныйар кэмигэр 35 градус тымныы буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Үтүө ассырдынан эфиргэ ассырдаан оһонуннар студия Александра Черноградская. Дьокуускайга быйылгы үөрэх дьылыгар арыллыбыт кадеттар оскуола интернаттэригэр Ил Дархан 2024 сылы түмүктүүр, кэлэр сыл былаанын торумнуур пресс-конференцията буолла. Манна регионнардааҕы уонна федеральнай кыһалартан түөртантан тахса суруналыыс, ону тэҥэ военкордар кытыннылар. Ил Дархан бэриллибит ыйытыыларга барытыгар аһаҕастык хоруйдаата. Суруналыыстар оройуоннар суолларын өрөмүөнүн, тутуутун, Дьокуускайга автобустар сырыыларыгар уларыйыы киириитин, ону таһынан анал байыаннай дьайыыга сыһыаннаах боппуруостары туоһуластылар. Мин ыйытыым буоллаҕына бу анал байыаннай операцияҕа сылдьар уолаттар дойдуларыгар эргиллэн кэлэн бараннар бу кинилэр эмтэнэллэригэр бу эйэлээх олоххо адаптация ааһалларыгар туох күүстээх көмө оҥоруохпутун сөбүй диэн ыйыттым. Бу Дьокуускай куоракка уонна атын биһиги республикабыт куораттарыгар өссө итиннэ үлэ күүскэ бара турар эбит буоллаҕына, оттон улуустарга хайдах барарый, кыракый нэһилиэктэргэ хайдах иннэ көмө баар буолуохтааҕый диэн ыйыттым. Онтон Бүлүү улууһугар ааһан эрэр 2024 сыллааҕы үлэ хайдах барбытын, туруоруллубут сорук былаан төһө туолбутун, туох уларыйыылар, ситиһиилэр баалларын түмүктүүр тэрээһин Марш Жиркова аатынан култуура дыбарыһыгар буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ улуус куорат дьаһалтатын бэрэстэбиитиллэрэ, общественниктар, дьокутааттар, нэһилиэк баһылыктара кыттыыны ыллылар. Манна сыл түмүгүнэн бастыҥнары чиэстээтилэр итиэннэ 12 төгүлүн ыытыллар Сайдыы түмсүү бастыҥ түөлбэтэ нэһилиэктэр икки ардыларынааҕы бэстибээл түмүгүн таһаардылар. Элбэх үлэни үлэлээн, нэһилиэкпит дьоно сэргэтэ көмөлөһөн, аймахтар көмөлөһөннөр, бу биһиги оттон бастыыр чиэскэ тиксэммит, бу дойдубут сүрэҕэр Москва куоракка барар путевка ылан турабыт. Үөрүүбүт олох олус үрдүк. Онно оттон бу маннык тэрээһин буолара олус наадалаах диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ киһи дьону эргэни кытта билсэрэ, көрсөн, элбэх дьону алтыһан, күрэхтэһэн, быыһыгар алтыһан, дьону билсэн көрсөн сылдьабыт. Эмчиттэр бырааһынньык күннэригэр өссө түбүгүрэллэр. Ол курдук Дьокуускайдааҕы суһал көмө станциятыгар билигин 500-тэн тахса киһи үлэлиир. Кинилэр бары ханнык күннэргэ дьуһуурустубалыыллара чуолкайданан турар. Манна суһал ыҥырыыны түөр ханаалаах түлүпүөнүнэн ылаллар. Саҥа дьыл күннэригэр биир сууккаҕа түөрт смена үлэлиэҕэ. Быраастар этэллэринэн, дьон араас көмөҕө ыҥырар, үксүн тирдэр утаҕа амсайбыттар оһоллоноллор. Салют, петарда ытаары эчэйэллэр, итиэннэ истэрэ үөстэрэ ыалдьар, хааннарын баттааһына үрдүүр. Ол гынан баран, ыарыы арыый халымыр буоллаҕына, суһал көмө станциятыгар буолбакка, поликлиникаҕа көрдөрүөххэ наада. Саҥа дьылга биир сменаҕа 25 бригада тахса барда, 100 бригада үлэлиэҕэ, түөрт сменанан үлэлиибит. Сменаҕа үсчэкэ киһи үлэлиир, медиктар, водителлэр, ремонтнай мастерской барыта үлэлии турар. Бырааһынньыкка эмиэ үлэлиибит барытыгар. Барыта 120 тыһыынча вызов быйыл уже оҥоруллан турар. Ну, саҥа дьыл первый бастакы чыһылаҕа диэри эмиэ күн аайы 506 вызов киирэ турар. Саҥа дьыл түүнэ тымныйыа диэн күнү-дьылы көтөөн көрөр сулууспа иһитиннэрэр. Ол курдук ахсынньы, тохсунньу маҥнайгы күнэ үүнэр түүнүгэр халлаан 4 градуска диэри тымныйыа. Онтон күнүскү температура 39 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Онтон саҥа сыл бастакы ыйыгар кыраадыс төптөрү кыһыҥҥы нуорматыгар киириэ. Быйыл хаһааҥҥытааҕар да сылаас кыһын буолла. Исписэлиистэр маннык сылыйыы бүтэһигин 2021 сыл ахсынньы ыйыгар буола сылдьыбытын этэллэр. До конца этой рабочей недели и последние дни месяца погода изменится в городе Якутске. Мы получим погоду, близкую к нормальной для этого времени. Вот, значит, начиная с воскресенья температура воздуха пойдет вниз. Ночная температура будет за 40, то есть 40-44. Ну и дневная 2-3 градуса амплитуды, то есть 39-41. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник, аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Дойдуну таптыахха наада. Биһиги хор хаҕабыт эрин таптыахха наада. Бүтүн Россиябытын таптыахпытын наада. Биһиэхэ дьигинанарга үчүгэй условиялар бааллар. Бары өттүгэр барытыгар Сахабыт спордун киэн туттуута, боксаҕа Европа икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ, аан дойду үрүҥ көмүс призера, Россия спордун үтүөлээх маастара Василий Егоров бу күннэргэ Саха сиригэр ыытыллыбыт «Вызов Севера» турнирга чаҕылхайдык кыайан, үрдүк ситиһиинэн улахан спорттан барарын туһунан биллэрбитэ. Хаһан баҕарар бириэмэтигэр бүтэриэххэ наада. Эмир ханнык эрэ хайысхаҕа үлэлиир буоллаххына, наһаа өр сылдьыбакка. Особенно бу бокса курдук ыарахан көрүҥҥэ. Василий Егоровы спортка анаабыт олоҕун итиэннэ санааларын, көрүүлэрин туһунан сэһэргэһээри суруналыыс Георгий Белоусов харах далыгар биэриитигэр ыҥырда. Өрөбүлгэ күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ көтүтүмэҥ, сэргээн көрүҥ. Бу курдук бөрөбүлгэ харах далыгар биэриини көтүппэккэ көрөөрүн диэммит ыҥырабыт. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн арыллыбытыгар биһиги хайаатар даҕаны былааннанабыт уонна сааһыланабыт. Онуоха биһиги санаабытын, толкуйбутун сааһылыырбытыгар сулустар сүбэлэрэ күүс-көмө буолааччылар. Онон билигин гороскоп сүбэтин ыйыытын таһаарабыт. Хой, бүгүн ыксаллаах быһыыга-майгыга түргэн быһаарыныыны ылынарга күһэллиэҥ. Ол эн үлэҕэр-хамнаскар улахан оруоллаах буолуон сөп. Дьиэ кэргэҥҥэр саҥа сүүрээн бэртээхэй сонун кэтэһэр. Оҕус, соһуччу бэлэх тутаҥҥын эбэтэр үөрүүлээх сонуну истэҥҥин санаан көтөҕүллүө. Чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт буолуу үөскүүр кутталлаах. Онуоха санааҕын сөпкө сааһылаан этэриҥ кими да хомоппотуҥ наада. Игирэлэр, улахан мөккүөр үлэҕэ-хамнаска кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп, онуоха чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ бигэ тирэх, өйөбүл буолуохтара. Үп-харчы боппуруоһугар ураты болҕомтолоох, сэрэхтээх буоларгын умнума. Араак бэлиэлээхтэр, урукку доҕотторгун кытта билсэргэ, саҕаламмыты түмүктүүргэ табыгастаах күн. Доруобуйаҕын ис туруккун көрүнэ сырыт, бэйэҕэр толору эрэллээх, дьоһуннаах буол, оччоҕо барыта санаа хоту табыллыаҕа. Хахай. Соһуччу уларыйыылар кэтэһиллибэтэх түгэннэр эн былааҥҥын уларытыахтарын сөп. Онуоха бэлэмнээх, түргэн быһаарыныылаах буоларыҥ ирдэнэр. Дьону кытта алтыһыыга, саҥа билсиилэргэ болҕомтолоох буол, сэрэйэн көрө дьоҕургун толору туһан. Кыыс, доҕотторуҥ, чугас дьонуҥ эн көмөҕөр, сүбэҕэр наадыйыахтарын сөп, онуоха төһө кыалларынан көмөлөһө, кинилэри өйүү сатаа. Кэлэр кэмҥэ былаан оҥосторго, саҥа бырайыактары саҕалыырга олус табыгастаах күн. Ыйааһын. Саҥа саҕалааһыннартан толлубакка, инниҥ хоту хардыылаан ис, үлэҕэр-хамнаскар ситиһии табыллыы күүтэр. Ол эйигин саҥа үктэллэргэ кынаттыа. Ол эрэн чугас дьонуҥ эн болҕомтоҕун наадыйалларын, кинилэри үөрдэргин, санааларын көтөҕөргүн умнума. Скорпион. Өр кэмҥэ саныы сылдьыбыт санааҕын этэргэ, толкуйгун олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн. Онуоха доҕотторуҥ, чугас дьонуҥ эйигин өйүөхтэрэ. Онон толлубакка, куттаммакка түһүнэриҥ наада. Доруобуйаҕар, ис туруккар болҕомто уурарыҥ ирдэнэр. Охчут. Күн бастакы аҥаарыгар үп-харчы боппуруостарыгар ылсыбатыҥ ордук кэллэктиипкин кытта өйдөспөт буолуу түгэни үөскүүр кутталлаах онуоха сөптөөх суолу тутуһа сатаа. Киэһэҕин дьиэ кэргэҥҥин, чугас дьоҥҥун кытта атаарарга кыһалын. Чубуку. Айар иэйииҥ киирэн саҥа толкуйдар, ураты санаалар үөскүөхтэрэ. Онно эрэллээхтик олоххо киллэрэттэн толлума. Дьону кытта сыһыаҥҥа аһаҕас, холку, үпкэ-харчыга сэрэхтээх буол. Күрүлгэн. Бүгүн элбэх кэпсэтии, санаа тастыһыыта кэтэһэр. Онуоха бэйэҥ санааҕын аһаҕастыы, холкутук этэриҥ наада. Араас майгылаах, кэтэх санаалаах дьон баарын умнума. Чугас дьонуҥ үөрдэн-көтүтэн, сүргэҕин көтөҕүөхтэрэ. Балыктар. Дьылабай кэпсэтиилэри ыытарга, саҥа бырайыагы турумнуурга табыгастаах күн, интэриэһинэй этии, үөрүүлээх сонун кэтэһэр. Онуоха үчүгэйдик ырытан толкуйдууруҥ, быһаарыныы ылынарга тиэтэйбэтиҥ ордук. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргитин дуоһуйа таарыаххытын баҕарар буоллаххытына биһиги эһиэхэ наһаа үчүгэй этиилээхпит. Тохсунньу үһүс күнүгэр Саха бриллиантовай циркатыгар киэһэ сэттэ чаастан Чысхаан бэлэҕэ диэн бу циркэ артыыстарын уонна сахабыт эстрадатын ырыаһыттарын кыттыылаах наһаа үчүгэй кэнсиэр буолаары турар. Олонно бу сарсыарда эһиэхэ биһиги буор босхо билиэт оонньотобут. Ол курдук ыйытыыбыт маннык. Кырдьаҕас муударай хара суор кыыһы туохтан быыһыырый диэн ыйытыылаахпыт. Өссө төгүл хатылыыбыт. Кырдьаҕас муударай Хара суор кыыһы туохтан быыһырый? Бу саха циркатыгар буола турар 12 ый диэн остуоруйаҕа олоҕурбут туруорууттан биһиги ыйытыы биэрдибит. Онон эппиэттэргитин эһиги бу куйаар ситиммитигэр ыытаарын, сотору кэминэн кыайыылааҕы билэн бараммыт биһиги быһа эпииргэ кинилиин кэпсэтиэхпит уонна бу саргылаах саҥа дьылынан кини эҕэрдэтин истиэхпит диэммит этэбит. Оннуттан билигин кылгас тохтобулга барыаҕыҥ, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, харыс сиргэ халбарыйыман. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2024 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр, тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Киэһэ 4 чаастан финалистар кэнсиэртэрэ, этэҥар чаастан бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэрэ-туома. Билиэттэри сахаконцерт.ру сайтан Опера уонна балет театрын, Киин киинэ театрын, Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтин каасларыттан атыылаһарга тиэтэйиҥ. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ! Тохсунньу төрдүс күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан судаарыстыбаннай опера уонна балет театрыгар саха ырыатын өрөгөйө Үрдэл национальнай музыкальнай премия бэлиэр 11 төгүлүн ыытыллыаҕа. Сахабыт эстрадатын чаҕылхайтан чаҕылхайдара уонна бу сыл устатыгар Тэтим саха араадьыйатыгар ордук дьон сэҥээриитин ылбыт ырыалар бу сыанаҕа эһиги иннигитигэр тахсыахтара. Онон дьэ төрдүс чыһылаҕа хайаан даҕаны тиийээриҥ, билиэттэр бэлиэр бүтэн эрэллэр, олох хаамай-хаамай бүтэһик билиэттэр хаалбыттар диэн эттилэр. Онон кытаатан сахаконцерт.ру сайтка итиэннэ куорат кассаларыгар ыйытыаххытын сөп. Онотон көрөөччү биһирэбилэ диэн куоластааһын буола турарын санатабыт. Телеграм-каналга НВК Саха диэни булабыт уонна онно нууччалыы таха закрепленные сообщения диэн бар. Ол онно бу QR-кодuna киириэххитин сөп эбэтэр онно киирэҥҥит бэйэҕит сөбүлүүр ырыаҕытыгар сүрэх баттаан бэйэҕит куоласкытын биэрэххит. Аха. Онтон дьэ бу чааска биһиги биир идэлээхтэрбит материалларыгар киирэбит. Ол курдук Таатта улууһун Дэбдиргэ нэһилиэгиттэн сылдьар үс оҕо амарах аҕата Петр Аргунов Соҕуруу Кореяҕа баран суһаллык операцияланна. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ дииллэринии аймахтара киниэхэ анаан сюжет уонна материал оҥордулар. Ону салгыы көрүөххэ. Бу күннэргэ бырааппыт, убайбыт, кэргэним, үс оҕо аҕата, 33 саастаах Петя Аргунов Соҕуруу Кореяҕа операцияны барарыгар көмө көрдөөн саҕалаабыппыт. Бу хантан сылдьар уолуй, кимий, тугуй диэн ыйытааччылар элбэхтэрин иһин, кыратык кини туһунан сырдатаары гынабыт. Петя 1991 сыллаахха Таатта улууһун Дэбдиргэ нэһилиэгэр соҕотох уол оҕонон Аргуновтар дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Оскуолаҕа сылдьан боксанан, дуоматынан дьарыктаммыта. Боксаҕа бастакы разрядтаах, дуобакка республикаҕа үһүс миэстэлээх үчүгэй үөрэнээччи буолан 2008 сыллаахха оскуолатын бүтэрбитэ. Онтон тутатына ЯГУ ИТФ факультетын ситиһиилээхтик 2013 сыллаахха бүтэрбитэ. Кыра эрдэҕиттэн оттоһон-мастаһан хара үлэҕэ эриллэн улааппыт буолан туохха барытыгар быһаарсар, тиэхэникэни билэр, минньигэстик да астыыр, үүнээйини көрөр, дьиэни дьиэнэн уонча эрэ күнүнэн тутан бүтэрээччи. Эдэр диэтэххэ, олус сахалыы мындыр, барыны бары расчеттаан түргэн туттуулаах, кинитэ суох биһиги аймахха улахан туох даҕаны оҥоһуллубат. Билэр киһитигэр барыларыгар дьиэ тутуһан, сээкэй тиэйэн, Саха сирин устатын-туоратын айаннаан, сүрбэ этэтигэр диэри кэргэннэммэккэ сылдьыбытын иһин бары киниэхэ олус даҕаны дьоллоох кыыс түбэһиэ диэн кэпсэтэр, күлсэр этибит. Онтон дьэ Мусятынаан көрсөн, ыал буола охсон, дьиэ туттан, номнуо үс оҕолоно охсубуттарын бука бары үөрэ көрөбүт. Улахана 5 саастаах, кырата сэттэ ыйдаах. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Петябыт аҥаар хараҕа көрбөт буолан хаалла. Онно көрдөрө тиийбитин олох да атын 5-6 сантиметрдаах опухоль мозга диэн диагноз туруордулар. Суһаллык операция оҥотторо охсун диэн быраастар этэннэр, Соҕуруу Кореяҕа кэргэнин кытары көттүлэр. Корея Чунг Анг университетын клиниката үлэтин кырата 5 миллион курдук сыаналаата. Олус уустук операция буолан чопчу сыаната биллибэт. Бу биллэн туран, эдэркээн ыалга хатаан уйуммат сууммата. Күндү сахабыт дьоно, киһи киэнэ элэккэйэ, эйэҕэһэ, куруук күлэ-үөрэ сылдьар Петябытыгар кыра да буоллар көмөнү оҥорон эдэр ыалга көмөлөһүөххэйиҥ диэн көрдөһүүлээх бу видеону түмүктүүбүт. Бары доруобай, дьоллоох эрэ буолуҥ. Как хочется жить! В ту минуту, что роковая, все плохое забыть, всех простить. Лишь прощение, спасение я знаю. Күн киһитэ көмүскэ, сайы киһитэ аһыныгас, ким төһө кыалларынан бу уустук балаһыанньаҕа түбэспит биир дойдулаахпытыгар көмө-тирэх буолуоххайыҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Уонна кырдьык бэйэ-бэйэбитин өйөнсө ыртахпытына хайаан даҕаны бука түмсүүлээх буолуохпут уонна туох баар ыарыыны, туох баар уустуктары барытын ааһыахпыт. Оннук. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин олус үчүгэй эмиэ тиэмэҕэ тиэмэ тула кэпсэтиэхпит. Ол курдук бу өбүгэ ситимэ диэн олус үчүгэй сабыс саҥа кинигэ бу бүгүн презентацията буолуохтаах. Маныаха бу кинигэ ис тутула, ис хоһооно хайдаҕый чуолаан манна этиэҕэ баҕарыллар, бэлиэтиэҕэ баҕарыллар бу туосчуттар кинигэлэрэ буолар. Манна норуот маастардара уоннаттан биирдиилээн эмиэ бу туоһунан дьарыктанар, иистэнэр дьон үлэлэрэ киирдэ. Бу туһунан биһиги бу сарсыарда сиһилии сэһэргэһиэхпит. Ол курдук биһиэхэ Саха Республикатын норуотун маастара, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастарын маастара Екатерина Васильева ыалдьыттыыр. Итиэннэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын норуотун маастара Варвара Васильевна ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттар. Бастатан туран кинигэҕит тахсыбыт үөрүүлээх күнүнэн истиҥник сүрэхтэнэ эҕэрдэлиибит. Онтон кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан. Ырыаҕа ыллама хоһооҥҥо хоһуллубут Уус Алдан биир саамай кэрэ түөлбэтэ бу сүрдээх үчүгэй Бээрийэ диэн сир кэрэтин хоһуйар уонна бу сиртэн төрүттээх уран тарбахтаах дьон талааннарын арыйар кинигэ буллаҕа дии. Дьэ, бу үлэ туһунан баһаалса сиһилии сырдатыаххайыҥ эрэ. Биһи Уус Алдан оройуонун Бээрийэ нэһилиэгиттэн кэлэн олоробут. Бээрийэ оройуон кииниттэн 80 километр ыраах сытар уонна суола-ииһэ суох дойду. Ну, ол да буоллар биһиги баара-суоҕа икки сүүһү кыайар кыайбат нэһилиэнньэлээх нэһилиэн Быыкайкаан дэриэбинэҕэ өрдөөҕүттэн туоһунан дьарыктанабыт. Дьиҥинэн, биһиги 80 сыл бүтүүтүгэр дьүөгэбинээн Евдокия Васильевналыын аан бастаан иистэнньэҥнэр түмсүүлэрэ диэн тэрийэ сылдьыбыппыт. Тэрийэн онтон ыла саҕалыабыппыт. Ол гынан баран биһи бастаан атын ииһи оҕуруотуттан саҕалаан Быысабайынан, түүлээҕинэн, таҥаһынан барытынан дьоннорбутун үөрэтэ сатаабыппыт. Онтон кэнники ити 94 сылтан дуу. Аха, 94 сылтан туоһунан дьарыктаныыга киирбиппит. Бастакы выставкабытын Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар оҥорбуппут, таххыбыппыт, дэриэбинэттэн таххыбыт диэн, оройуон иһиттэн таххыбытыгар, ол иннинэ дэриэбинэбит иһигэр, оройуон иһигэр элбэхтик быыстапкалаабыппыт, көрдөрбүппүт, дьоннорбут отто иһин хайҕаабыттара, тигииһиккит диэх курдук эппиттэрэ, инньэ гынан биһи дьэ эр ылалабыт аргыый аҕай бардар баран испиппит. Онтон саҕалаан дьэ куоракка киирэн Арчы дьиэтигэр Арчылар биһиги эмиэ бастакы улахан республиканскай выставкабытын тэрийбиппит. Роза Ивановна Арсентьевалыын иккиэн кииллэрэммит онно 200 киһи көрбүтэ оһуохайдьыттар уонна Мэҥэ Хаҥаластан эмиэ талааннаах дьоннор киирэннэр ол бириэмэҕэ сылдьаллар этэ. Инньэ гынан биһи бастакы күрэхтэниибитин Арчы дьиэтигэр Арчылар бэрийэр тыллара оҥорбуттаахпыт. Онтон онтон бардаҕа дии киирдэр киирэн, көрдөр көрөн улахан выставкаларга кыттан, Симэх галереяны кытта билсэн, кинилэри кытта бииргэ үлэлээн барбыппыт. Туос диэн таҥас буолбатах, сүрдээх уустук матырыйаал. Кытаанаҕа. Кытаанаҕа бэйэтэ киһи санаатын хоту барбата. Бу үчүгэй баҕайы гына быстым диэн олороҥҥун тигээри гыннаххына кини атын сири көрдөрөн таһаарар. Дьэ онно оттон хороҕор кыайабыт, сороҕор кыайбаппыт. Ытабыл да баар, ыллабыл да баар. Манна ыйытыахпын баҕарабын. Бу туос хатыҥтан оҥоһуллар буллаҕа дии. Хатыҥ оттон хахаҕа айыы хатыҥ хатыҥтан туоһулаллар. Аха, хатыҥтан туоһулаллар бу айыы маһа буллаҕа дии. Ону холобура син биир сиэр туом иҥин тутуһуллара булуу. Оттон баар бөҕө буоллаҕа дии. Мин норуот эмчитэбин саха өбүгэлэр хайдах быһыылаах олорбуттарын, хайдах быһыылаах туоһу хастаабыттарын уруккаттан иистэнэн да билэбин. Эбэм да иистэнньэҥ этэ, ийэм да иистэнэр этэ. Уонна оттон кытаанах олоххо олорбут дьоннор хайдах-туох хастыылларын, хайдах кэнэллэрин кинилэр кэпсээннэриттэн даҕаны, атын да дьон кэпсээннэриттэн син истэн билэн сылдьар этим буоллаҕа дии. Дьиҥинэн оттон үөрэниибэр Дьокуускайга үөрэммэтэҕим. Инньэ гынан саха тылыттан тэйбитим син ыраатта 59 сыллаахтан ыла тэйбитим эрээри, бэйэм нуучча тылын үөрэтэр учууталбын уонна Туохтан сааһым тухары оскуолаҕа үлэлээтим. Төрдүнчэ сыл. Ол иһин сиэр-туом барыта тутуһула Ол иһин аха сиэри-туому барытын тутуһан. Сөп. Онтон дьэ кинигэбит сүрэхтэниитэ бүгүн бу Национальнай библиотекаҕа буолуохтаах икки чаастан маныаха кинигэни көрөөччүлэргэ арыйан көрдөрүөххэ уонна кинигэҕэ төһө маастар киирдэй? Ис хоһооно хайдах бардай? Бэйэттэн элбэхпит буоллаҕа дии. Сүрүннээн бу кинигэҕэ туох бэйэбит иистэнньэҥнэрбитин киллэрдибит. Отто бу манна наар туоһунан дьарыктаммыт уонна Бээрийэттэн төрүттээх Бээрийэҕэ олорбут, онно тахсыбыт дьоннору киллэрэммит киллэрэ сатаатыбыт. Тоҕо диэтэргин инникитин эдэр көлүөнэлэрбитигэр бу манна көрөннөр бу кырдьык биһиги дьоммут иистэнэ сылдьыбыттара диэн бэлиэ хааллардыбыт. Тоҕо диэтэргин билигин тылтан кыайан били уопсайынан киһи тылтан хайаабат былаан дьөттө тусуруллубут суоруллубат диэбит курдук кинигэ хаалара быдан ордук. Тоҕо диэтэххэ биһи дьоннорбут бары кырыйдылар. Ону кинилэр тылларыттан бу, бу маннык оҥорбуппут, маннык тикпиппит диэн кинилэри кытта тэҥҥэ сылдьыһан биһиги эдэрдэр тэбис-тэҥҥэ тиксиһэн выставкаларга сылдьыһан араас дьон араас дойдуларга сылдьаммыт бу элбэҕи биллибит бу саастаах дьоннорбутуттан. Инньэ гынан бу туох баар туохтарын уопуттарын барытын түмэммит кинилэр тылларынан, кинилэр көрдөрүүлэринэн барытын киллэрэммит манна иһигэр өссө маастар-кылаас киллэрдибит. Хаартысканнан бу хайдах тигиллиэхтээҕин. Онтон Бу туоска ойууланар туоска ойууланар оһуор ити таҥас сап оһуоруттан бэлиэтиттэн уратылаһар дуо? Уратылаһар. Уратылаһар аха. Ото биһи сүрүннээн мандар оһуордарын туттабыт. Уонна мандар ыйыытынан кэрдиитинэн кини үөрэҕинэн үлэлээн кэллибит. Хаамай учууталбыт, саамай биһигини үлэбитигэр кынаттааччы киһибит Борис Федорович Неустроев мандар уус буолар. Уонна республика туосчуттара бука бары кини туох дииринэн, кини тугу оҥотторорунан, хайдах ыйарынан кэрдэринэн үлэлээн баччааҥҥа диэри кэллибит. Уонна былыргы дьоннор тикпит иһиттэрин хомуостарын олочутун оҥордубут. Итиннэти көрөн сөҕөр үс иһиттэн сас Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар бүгүн хастарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Наһаа үчүгэйдик аастын бу сүрдээх үчүгэй кинигэҕит сүрэхтэниитэ уонна барҕара сайда туруҥ диэн баҕарабыт. Махтал. Үтүө хасырданан хасырдааңы хонуннары салгыыбын. Республика үрдүнэн 9 социальнай суолталаах эбийиэги тэҥинэн үлэҕэ киллэрдилэр. Үөрэҕирии, култуура уонна доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр суолталаах тутуулары Ил Дархан Айсен Николаев видеосибээс нөҥүө арыйда. Ол курдук бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга спорт уонна култуура тэрилтэлэрэ итиэннэ оҕо уһуйааннара үлэлэрин саҕалаатылар. Бэлиэтиир буоллахха, сыл түмүктэниэр диэри барыта 66 социальнай эбийиэги үлэҕэ киллэрэр былаан турар. Биһи районнарбытыгар Элгээйигэ врачебнай амбулатория киирдэ, образование объектара, оскуолалар, детсад, спорт объектара киирдилэр. Ити программалар былаана бу Элгээйи балыыһата национальный проект, здоровье харыстабыл национальный проегынан үлэҕэ киирбитэ. Ол быһар хорох объектар үтүө дьыала хайысхатынан тутуллан киирдилэр. Уопсайынан тохтоон этэр буоллахына, быйыл биһиги 66 социальнай объеги киллэриэхтээхпит. Онно хүрбэччэ үөрэх объектара бааллар, здоровье харыстабылын объектара бааллар, 18 культура, спорт объектара. Онно шеби 10 улахан общественное пространство объектарын аахтахпытына 76 социально значимый объекттары диэн быйыл киллэриэхтээхпит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии национальнай программа иитинэн өссө биир эбийиэк эмиэ олоххо киирдэ. Ол курдук Таптал көлүччэтэ искибиэригэр спортивнай сынньанар паарка үөрүүлээх быһыыга арылынна. Манна сүүрэр былаһаакка оонньууругар сынньанарга табыгастаах хачыаллар, нэһилиэнньэҕэ анаан спортивнай тренажердар, беседкалар баар буоллулар. Саҥалыы бырайыгынан оҥоһуллубут аныгылыы паарка олохтоохторго анаан Саҥа дьылы көрсө бэлэх буолла. Эбийиэги Альберт Новгородов салайааччылаах олохтоох тутуу биригээдэтэ иилээн-саҕалаан ыытта. Управление архитектуры нөҥүө үбүлээһиҥҥэ тиксэммит конкурска кыттаммыт бу зона акватория таптал көлүччэтэ диэн миэстэ кэлэн турабыт. Бу иһирбитигэр биһиги 24 мөлүйүөн суумалаах улахан үлэ ыытылынна биир сыл устата быйылгы сылга. Биһиги кэнчээри ыччаттарбыт маннык сайдыылаах, маннык үчүгэй кэрэ көстүүлээх сиргэ улааталларыгар биһиги билигин үлэлии-хамсыы дьон-сэргэ условияны тэрийэр биһиги ытык эбээһинэспит буолар. Саҥа дьыл, саҥа сылга эдэрдиин, эмэнниин, олох-дьаһах этэҥҥэ салаллыан, баҕа санаа туолуон, дьаҥ-дьаһах дьалбарыйан баҕарар. Ол иһин саха дьоно алҕатан, үтүө тылы иҥэринэн, ис туругун бөҕөргөтөр. Арчы дьиэтин ытык алгысчыттара ааһан эрэр сылга 75 саастарын туолбут аҕам саастаахтарга сиэри-туому ыыттылар, алгыс түһэрдилэр. Ытык тэрээһинтэн үбүлүөйдээх дьон ис-истэриттэн сырдаан, үтүө санаалара үксээтэ. Арчы дьиэтин үлэһиттэригэр уонна бу тэрээһин ис хоһоонун тобулбут Галина Поповаҕа, Санаайаҕа махтал тылларын тиэртилэр. Кырдьар сааһыгар тиийбит киһи этэҥҥэ кырыйдын, кэрэ эбэрэтин эрэ үтэр билэр буолбакка, өйө-санаата ыраас буоллун, туруга чөл буоллун, кэскили санаатын, норуотугар өссө даҕаны туһалыы турдун диэммин санааттан мин бу бүгүн 15-тээхтэри мунньан, Арчы дьиэтин көмөтүнэн бу дьоҥҥо алгыста түһэриэххэ диэн, бу дьону алгыахха диэн этэҥҥэ сырыттыннар диэн санааттан дьэ бу муһуннубут уонна бу Арчы дьиэтигэр бу тэрээһин сыл ахсын өрүү үгэскэ кубулуйуоҕа диэн баҕара саныыбын. Ойуур оҕолоро диэн ааттаах сахалыы оҕо комиксын сүрэхтээтилэр. Тустаах таһаарыга Сулусчаан студияны айбыт биэс киһилээх команда үллэстэ. Комикс саха суруйаларыгар олоҕуран улахан маска олорор үс герой мүччүргэнээх сырыыларын кэпсиир. Кинилэр ыраах сиргэ тиийэн хаалан, дьиэлэригэр төттөрү төннөн иһэн араас кутталлаах түгэннэргэ түбэһэллэр, итиэннэ саҥа доҕоттору булаллар. Комикс тыһыынча ахсаанынан бэчээттэнэн республика библиотекаларынан тарҕаныаҕа. Бу комикска биһиги основной смыслбыт сахалыы тылын продвигайдааһын буолар. Саха оҕолоро сахалыы ааҕан, сахалыы көрөн, бээлэрин тылларын сайыннаннар диэн, онна ис культураларын өйдүү ханыһыртынар диэн. Биһи бу комикспыт элбэх сериялаах буолар. Тоҕо бу бастакы чааспыт хитэтэ хоох, история полностью кэпсэнэлик. Ол иһин дальше издание таһаарыахтаахпыт. Онон ол издательствобытыгар хастаҕына чаастаах буолар. Хассардааҥа хонуммут итинник, күҥҥүт ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Бу курдук күндү көрөөччүлэрбит, республикабит хассыардааҥы сүрүн сонуннарын иһиттибит, көтүппүт буоллаххытына эһиги як сүрбэтүөт.ру итиэннэ биһиги ханаалбыт телеграм каналыгар киирэҥҥит сиһилии ааҕаарын көрөөрүн диэммит этэбит. Онтон бу күннэргэ Аммаҕа эдэр туристар станциялара тэриллибитэ сүрбэ 5 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Маныаха станция 1999 сыллаахтан тэриллэн олус элбэх үлэни ыытта. Бу туһунан кэлэр материалга биир идэлээхтэрбит салгыыллар. Амматааҕы эдэр туристар станциялара улуустааҕы үөрэх салалтатын 199 нүөмэрдээх дьаһалынан 1996 сыллаахха тэриллибитэ. Көҕүлээччинэн Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Григорий Попов буолар. Кини сүрбэ сыл устата станция директорынан үлэлээн, тэрилтэ бары өттүнэн сайдарыгар үгүс үлэни ыытан кэлбитэ. Григорий Дмитриевич билигин да станцияҕа бэриниилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Холобура, атын станциялар үөһэттэн соҥнуур буоллахтарына, атын организациялары соҥнуур буоллахтарына, биһиги бу эдэр туристар станцияларын Амма киэнин аллараттан анньан таһарбыт дьоммут. Хөп, ону салалтабыт хөпкө ылынан, баччааҥҥа ылла бу сүрү тохору этэҥҥэ үчүгэй баайдык тиритэ хорута үлэлии сылдьабыт. Бастакы ньымардаах оскуола уон үлэлээбитим география учууталынан, онно туризм кружоктаатым. Ол кружогум оҕолорото бастакы иитиллээччилэрим буоллахтара дии аһыллыбыппар. 99 сыллаахтан күһүҥҥэттэн саҕалаабыппыт. Күн бүгүн сүрбэччэ үлэһиттээх тэрилтэни төрдүс сылын дириэктэр Николай Николаев салайар. Станция иитиллээччилэрин үс хайысханан сайыҥҥы, кыһыҥҥы туризм бары көрүҥнэрин хабан үөрэтэр. Бына 180 оҕо оҕо дьарыктанара биһи тэрилтэбитигэр 5 педагогтаахпын, 2 методист. Бу кыһыҥҥы өттүгэр дьиэ иһигэр дьарыктанабыт. Онно туризмы үөрэтебит, онно ориентирование бар. Онно юный спасатель диэн эмиэ учебная программалаахпыт. Онтон сайыҥҥы өттүгэр буна биһи уже практическай туохтабытын занятияларбытын ыытабыт. Походка сылдьабыт, экскурсияҕа, арааһынай экспедицияларга сылдьабыт. Үбүлүөйдээх күн станция педагогтара кэлбит ыалдьыттарга араас маастар-класс ыытан көрдөрдүлэр. Бу булаана спортивное ориентирование, мини волейбольной площадки. Бу аҥаарыгар волейбольной площадка аҥаарыгар ориентирование турудут. Так, үс варианнах А, Б, С. Оннан билигин велосипедный туризм булуохтаах. Уонна пешеходный. Маны тэҥэ бу күн По компасу к новым вершинам диэн тэрилтэ сүрбэ сыллаах үлэтин ситиһиилэрин кэпсиир кинигэни сүрэхтээтилэр. Григорий Дмитриевич бу оҕолор күрэхтэспит ситиһиилэрэ конкурска элбэх ситиһиилэрбит кинигэҕэ ахтыы курдук хааллыннар гына оҕолорго кэнники көрөллөрүн курдук гына кинигэҕэ тиһиэххэ диэн идея биэрбитэ. Ону оттон кини санаатын баҕа санаатын толорон манна кинигэ таҕыста. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыраахтан чугастан ыҥырыылаах ыалдьыттар, станция бэтэрээннэрэ уонна выпускниктара муһуннулар. Элбэх күрэхтэһиилэри ааспыппыт, республика бастаабыппыт, личный командный гарин барытыгар элбэх. Уонна Григорий Юрьевич элбэххэ биһини үөрэттээди. Уопсайынан күрэхтэһиигэр спорт буолбакка, уопсайынан картаны ааҕарга, ойуурга хайдах сылдьарга, уопсайынан как себя вести в сложных ситуациях барытын үөрэтэллэр этэ. Бу курдук Амматааҕы эдэр туристар станциялара салгыы сайда, ситиһиилэнэ, үгүс оҕону туризм эйгэтигэр иитэ, үөрэтэ турдун. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Күндү көрөөччүлэрбит, ааҕар киһи билиилээх, билиилээх киһи сайдыылаах. Дьэ, Үгэс быһыытынан айар кинигэ кыһатын чааһа тосхойор биһиэх бүгүн ыалдьытыр Наталья Данилова айар кинигэ кыһатын пиар салаатын менеджері үтүө сырдынан тыла иэҕэ биэрэбит. Үтүө сырдынан кэлэн иһэр хаҥа дьылынан эһигитини көрөөччүлэри оннуттан ааҕааччыларбытын сүрэхпититтэн айар кыһаатыттан эҕэрдэлиибин. Онтон кэлэр сылга ситиһиилээх буоллун, үтүө түмүктэрдээх буоллун. Онтон билигин үгүс киһи бэлэх күндү буолуохтаах. Онон айар бары маҕаһыыннарыгар күүтэбит. Аха, уонна билигин чэпчэтии биллэрбиппит. Хорох хаҥа дьыллааҕы табаардарбытыгар, холобура бу маннык харыйа киэргэллэрин, игин отут бырыһын чэпчэтиилээх ылыаххытын сөп. Тус сиһилии социальнай ситимнэрбитигэр көрөөрүн. Онуттан акция буола турар, 3 тыһыынча солкуобайтан тыластаххытына, саҥа дьыллааҕы оонньууга кыттаҕыт. Сүрүн бири 100 тыһыынча, 50 тыһыынча, 25 тыһыынча уу харчынан, онно айартан, онно биһи партнердарбытыттан сыналаах биристэри сүүйэн ылыаххыт. 90 күнүгэр диэри буолар. Онута саҥа кинигэлэрбин билиһиннэриэм, ол курдук оҕо саҥатын сайыннарабыт диэн олус интэриэһинэй кинигэ таҕыста. Билигин кистэл буолбатах, үгүс оҕо саха төрүт дорҕооннорун хатаан хаҥарбат тылы өҕүллүбэт буолбут дии. Олонно бу уһуйааччыга, учууталга эрэммэххэ бэйэҕит эмиэ төрөппүттэр дьарыктанаргытыгар маннык кинигэ таҕыста. Бу интэриэһинэйэ диэн айылҕа тыаһынан, кыыл саҥатынан били оҕону эрчийэр. Киирэр бу QR кодунан киирэҥҥит, бу холобура кэҕэ хаҥатын истиэххитин сөп. Ити хоһоонноох ти уонна Бу QR кодунан бу саҥаны истиэххитин сөп. Өссө таабырыннаах эбит онно. Таабырыннаах, ойуу тылдьыттаах дьыл кэмнэринэн бу маннык көрдөрөр. Олус интэриэһинэй. Бары бииргэ диэн маннык оҕолорго эмиэ таҕыста кэпсээннэр. Кэлэр сыл аҕа дойдуну көмүскээччи сылы биллэриллибитэ. Уонна маннык олус интэриэһинэй саахымат оонньуута диэн кинигэ таҕыста. Бу буоллаҕына оҕону эрчийэр тэтэрээт буолар анимациялаах эмиэ. Мантан буоллаҕына оҕо бу саахымакка дуобакка бастакы хардыыларын оҥорор буоллаҕа дии. Уонна бу тэтэрээккэ холобура маннык хадаанньалаах. Ону көрөн бу толорор. Уонна эмиэ бу QR кодунан киирэн бу мантыкалара хамсыыллар. Уонна маннык курдук холобура бу толорор тэтэрээт буолар. Уонна эмиэ QR кодунан бу мема оонньуу баар буолар. Хас саастарыттан оонньуохтарын сөбүй? Ааҕыахтарын сөбүй бу кинигэни? 4-5 буолуо дии. Алын кылааска киирбит оҕо били ааҕар, уонна бу толоро үөрэнэр оҕо буоллаҕа дии. Билигин 5 саастарыттан саҕалаан саахымакка, дуобакка дьарыктыыллар дии. Ол иһин кинилэргэ олус туһалаах кинигэ. Бу кинигэни Мария Васильевна Корякина оҥордо. Бу үгүс сыллар тухары бу оҕолору саахымакка, дуобакка дьарыктаабыт. Дьэ, уонна өссө биир кинигэ хаалла биһиэхэ. Улахан дьоҥҥо маннык Егор Картузов Чоруун көстүбэт киһи кистэлэҥэ диэн кинигэтэ таҕыста. Кутталлаах кэпсээннэр. Аха, бу көстүбэт эйгэ, чараас эйгэ туһунан тэттик кэпсээннэр киирдилэр. Онто маннык уһун өрөбүллэргэ, хаҥа дьылга бу дьиэҕитигэр олорон ити чэйдээх олоронгут иһэ иһэ маннык Таҥха кэмигэр ордук бас. Аха, отору таҥхабыт кэлиэҕэ. Онто бу куттуур буолбахха маннык кэпсээннэр киһини үөрэтэллэр дии бу сири туому тутуһарга, өйдөтөргө. Аха. Наталья, махтанабыт, кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан итиитиги синник эҕэрдэлиибит. Кэлэр үүнээри турар сылга үлэн өссө ситиһиилээх буоллун. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, кылгас тохтобул, көрсүөхпүт ыраах тэйимэҥ. Үтүө күнүнэн! Саха сирэ хаһыат 2024 сыллааҕы бүтэһик нүөмэрэ таҕыста. Сыл түмүктүүр нүөмэргэ тугу ааҕабыт? Хаһыат суруналыыстара сыл чулууларын бэлиэтээтилэр. Арассыыйа дьоруойдара, саха киинэтин бастыҥнара, спортсменнар, айанньыттар уонна да атын дьоруойдар. Ол кимнээхтэрин хаһыат бүгүҥҥү таһаарыытын аахтаххытына билиэххит. Саха сиригэр хас ыал аайы Саҥа дьыл күндү хаартыскалара баар буолуохтаахтар. Бу хаартыскалар остуоруйа алыптаах түгэнин кэриэтэ сүрэҕи манньыталлар, хараҕы үөрдэллэр. Тааттаттан, Өлөөнтөн, Уус Алдантан 89 сыллардаах хаартыскалары сэргээн көрүҥ. Хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта көхтөөх уопсастыбанньык, блогер Мария Столярчик. Кини кэргэнин Степаны кытта хайдах билсибитин, дьиэ кэргэнин үгэстэрин туһунан кэпсээтэ. Саҥа сылы көрсө бүгүн биһиги хаһыаппытыгар эһээ дьыл ыалдьыттаата. Кыһыммыт хайдах буолуон итиэннэ кэлэр сыл билгэлээтэ. Үүнэр 2025 сыл от күөх мас моҕой сылынан биллэр. Моҕой кистэлэҥ күүһү, мындыр толкуйу уонна сэрэйэн көрөр дьоҕуру кытта ыкса ситимнээх. Бу сылга улахан уларыйыылар күүтэллэр. Үүнэр сыл сылларынан бэлиэлэргэ тугу тосхойоруй? Бу туһунан хаһыат бүгүҥҥү нүөмэргэр ааҕыҥ. Хаһыат сыл түмүктүүр нүөмэргэр маны таһынан гороскоп, сыл түмүктэрэ, кэпсээннэр таҕыстылар. Кэлэр сылга Саха сирэ хаһыаты кытта бииргэ буолуҥ! Дьэ, чахчы даҕаны хаһыат сыттыын-сымардыын ураты буолар. Биһиги оттон хаһыаттан бу курдук бэйэбит илэ аахтахпытына быдан тиийимтиэ уонна өйдөнүмтүө буолар. Аха, Дыгын оонньууларыгар бастакы сүүмэрдээһин күрэхтэһии үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Ахсынньы хүрбэтүөт сүрбэ биэс күннэригэр Өрөгөй спорт уораҕайыгар 26 улуустар уонна куораттар биэһэн аҕыс уоланнара түмсэннэр ким ордук үчүгэй бэлэмнээҕин тургутустулар сиһилии Баһылай Посельскай материалыгар. Дыгын оонньууларыгар бастакы сүүмэрдээһин күрэхтэһии үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Ахсынньы 24-25 күннэригэр Триумф уораҕайыгар 26 улуустар уонна куораттар биэһэн аҕыс уоланнара түмсэннэр ким ордук үчүгэй бэлэмнээҕин тургутустулар. Хайа да сыллааҕар элбэх уоланнар кытыннылар. Быйылгы сүүмэрдээһин уратылаах буолла. Сайыҥҥы финалга 16 уоланнар күөн көрсүөхтэрэ, күрэс былдьаһыахтара. Уолаттар сүрдээх тыҥааһыннаах киисиини бэлэхтээтилэр диэххэ сөп. Хас биирдии көрүҥҥэ көрдөрүүлэр сүрдээх улааппыттар, үрдээбиттэр, тупсубуттар. Ол курдук холобура үс төгүл үскэ 32-ни ыстаммыт киһи, 33 ыстаммыт киһи үс иһэр киирбэт. Тутумҥа 60 эргийбит киһи, 64 эргийбит киһи үс иһэр киирбэт буолбут. Дьахайдаах күүстээх көрдөрүүлэр уонна холобура бу сүүрүүнү ылан көрдөххө, 400 метрэни биэһин үһүнэн сүүрбүт киһи үс иһэр киирбэтэ холобура. Биэһин бииринэн, биэһин иккинэн сырыттылар уолаттар, бастакы иккис үһүс уолаттар. Ити эмиэ олох улахан көрдөрүү диэххэ сөп, күүстээх. Бу чэпчэки атлетикаҕа республика иһигэр эмиэ эгил-тэгил сүүрэр уолаттар буолуохтарын сөп эбит. Уолаттар бэлэмнэрэ үчүгэй буолан, дьаныһан туран турууластылар. Киһи хараҕа хайгыы көрөр эдэр саҥа ааттар бааллара үөртэ, күүс-кыах өттүнэн тэҥнэрэ бэрт. Онон рейтинг систиэмэтинэн ыытыллыбыт күрэхтэһии үс түһүмэхтэригэр үһүөннэригэр кыттыыны ыларга кыһаллаллар. Биллиилээх маастардар Яков Дмитриев үс төйүс атах оонньуутугар, Вячеслав Дьяконов тутум эргииргэ, Николай Матаннанов мас тардыһыыга бастаталаатылар. Сытыы хапсыһыылар хапсаҕайга буолуталаатылар. Хапсыһыылары хапсаҕай сүрүн судьуйата спорт маастара Станислав Афанасьев кэпсээтэ. Уонна бу Кэбээйи уолаттара дьэ бу үчүгэй буойа доруобай күүстээх уолаттары кыайталааннар иккиэн финалга таҕыстылар. Кэбээйилэр дьэ спортка бары өттүнэн ситиһиилээхтэрин көрдөрдүлэр. Оо, дьолдьохо сүдү түргэннээн иһэн кыайан охторбото. Архипов Николай кыһыл олох саҥа аат, хапсаҕай тустуутугар дьэ бу саҥа аат. Уоннаттан Дьааканап Артем бэйэтэ бу Кэбээйи Мастааҕыттан син Дыгын оонньуутугар иһин балайда билсибит, аата уола ааттаммыт уол, кэннэ Татьяна уолаттар эбит. Маҕан атахтата сылдьан Дьааканап Вячеслав охторбута. Дьэ көрөн кэбиһин Архипов, Николай Архипов Артем Дьааканап курдук биллэр-көстөр уолу кыайда. Дьаха үчүгэй кырыһыабай дьиҥнээх хапсаҕай движениетынан кыайда. Икки күннээх сыралаах сындааһыннаах күрэхтэһиилэр түмүктэринэн үс төскө Яков Дмитриев Кэбээйи, Тутум эргииргэ Вячеслав Дьяконов Нам, мас тардыһыытыгар Николай Матаннанов Таатта, оҕунан ытыыга Владимир Шологонов Үөһээ Бүлүү, 400 метрэҕэ сүүрүүгэ Марсен Колесов Чурапчы института, хапсаҕайга Николай Архипов Кэбээйи, тааска сөҕүүгэ Дмитрий Петров Бүлүү бастаатылар. Сэттэ көрүҥ түмүгүнэн Кэбээйиттэн 20 саастаах Артем Дьяконов иккис, Үөһээ Бүлүү 23 саастаах ыччата Владимир Шологонов 75 очколаах үһүс бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Үс төһүскэ ахсыс, тутум эргииргэ 13, мас тардыһыыга бастакы, оҕунан ытыыга тохсус, 400 метр иһиргэ сүүрүүгэ 14, хапсаҕайга сэттис, таас көтөҕүүгэ иккис миэстэлэнэн Таатта 33 саастаах боотура Николай Матаннанов 54 кыайыы очколаах абсолютнай сүүмэрдээһин бастакы түһүмэҕин кыайыылааҕынан буолла. Үчүгэйдик бу күһүн кыын ааста, объем үчүгэйдик оҥордубут. Иван Прокопьевич Белолюбский программабытын хуруйан үчүгэйдик Боотур клубу дьарыктаан ура кыһынын үчүгэйдик дьарыктанныбыт. Билим була бастакы сүүмэрдиир отборочный күрэх буола турар. Билигин тааһы бүтэһик көрүҥмүн иттим. Билигин өссө результат тахсыаҕа. Онон Ахилин Ахилин ана өссө Манчаары буолар. Манчаарыга отбор буолуохтаах. Өссө икки отборочный Дыгыҥҥа буолар. Онон күрэхтэһиилэр өссө иннигитин дикки босхо барбакка этэҥҥэ дальше дьарыктанан иһэбит, кыттан иһэхпит. Дыгын оонньууларын сүрүн тэрийээччи Дьокуускай куорат дьаһалтата саха многоборьетыгар улахан суолта биэрэр. Сүүмэрдээһин бу бастакы түһүмэҕин сэттэ көрүҥнэрин кыайыылаахтарыгар уонна бириистээх миэстэлэргэ тиксибиттэргэ мото эрбии, инструменнар, телевизор, компьютер уонна да атыттар курдук сыаналаах бириистэр туруорулуннулар. Физическэй культура уонна спорт управлениетын начальнига Эдуард Ефимов этэринэн, уоланнар Туймаада ыһыаҕар дьарыктарын быспакка бэлэмнээх тиийэргэ дьулуһуохтара. Били бириис тыһыына төрдөөн уонна бу саха моногуберитынан дьарыктанар эдэр ыччаттар бэйэлэрин холуналлара бүгүҥҥү күрэхтэһиибит көрдөрдө. Мин бэйэм көрүүбүнэн холобура төрдөнчө төрдөн бес киһи диэн санаабытым. Билин бэһин аҕыс уол кытынна. Онтон бу көрүҥҥэ быйыл биһи икки оҕо спортивнай школатын арыйдыбыт. Тохсус уонна онус уонна хэттис ол эбэтэр Хатас оҕо спортивнай школатын хаҥа спортивнай комплекс киирдэ. Онон бу арыллыбыт оҕо спортивнай оскуолаларыгар многоборьенан дьарыктанан ааһын үлэтин-хамнаһын ыытан хаҕалаабыта тохсус дьуушаҕа холобура онно Леонид Филиппов дьарыкты иһдэр билин төрдөн бес уол онно киирэн тон дьарыктана сылдьаллар. Оннуттан маннык ылан көрдөххүнэ хас биирдии саха киһитэ бэйэтин төрүт оонньууларын, төрүт тылын, культуратын билиэхтээх уонна өбүгэлэрин кытта ыкса ситимнээх буоллаҕына биһиги омукпуттан эстэн-быстан биэриэ суохтаах диэн уонна Сүүмэрдээһин иккис түһүмэҕэ олунньу бастакы иккис күннэригэр Бороҕоҥҥо, үһүс түһүмэх муус устар 12-13 күннэригэр Чурапчыга ыытыллыахтара. Дьэ бу курдук спорт өрөгөйө өрүү үрдүк таһымҥа тахса турдун, онон биһиги саха дьоно кэлэр сылтан элбэҕи кэтэһэбит. Биһиги оонньуулаах этибит. Ол курдук саха циркатыгар Чысхаан бэлэҕэ диэн ааттаах кэнсиэркэ икки билиэти оонньоппуппут. Бу тохсунньу үһүс күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан саха эстрадатын сулустара уонна цирк артыыстара кыттыылаах наһаа үчүгэй кэнсиэр буолаары турар. Итиэннэ то биһиги ыйытыы биэрбиппит ханнык этэй? Кырдьаҕас бу 12 ый диэн остуоруйаттан Кырдьаҕас муударай хара суор кыыһы туохтан быыһыырый диэн ыйытыылаах этибит. Маныаха сөптөөх эппиэти биһиэхэ ханнык нүөмэр этэй? 67 сүрбэ үс диэн бүтэһик нүөмэрдээх көрөөччүбүт кыайыылаах буолла. Онон эйиин кыайыгынан эҕэрдэлиибит уонна сөптөөх эппиэппит бары өттөн быыһыыр кини аан маҥнайгынан эппиэтин ыытан кыайыылаах буолла уонна биһиги администраторбыт биэрии кэннэ билиэти хантан көрөн ыларгын этиэҕэ. Куйаар ситимигэр киириэххэйиҥ. Манан эҕэрдэлэр киирэ сыталлар. Сөп, дьэ, уоскуйуохха. Күндүтүк саныыр доҕорбутун Марина Ионовнаны үрдүк наҕараадаҕынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Өссө да үлэлии-хамсыы, үөрэ-көтө сырыт, дьолу-соргуну, саҥа сыл эйиэхэ дьиэ кэргэҥҥэр этэҥҥэ буолууну аҕаллын, кэлэн иһэр саҥа дьылынан доҕотторуҥ диэн суруйаллар. Уонна манна эмиэ биир эҕэрдэни ааҕыахха, ол курдук Күндү Майатааҕы уһуйаан Чуораанчык старшай бөлөҕүн иитээччилэригэр итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна бэйэбит бу сарсыарда үтүө саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оҕолорбут элбэх билиини ыла турдуннар, үлэҕитигэр өссө элбэх ситиһиини диэн биир көрөөччүбүт уонна төрөппүт ыытар. Билигин сюжетта көрүөххэ, Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр сыыппара чахчыларынан күн бүгүҥҥү туругунан 2 мөһөх 2 ыал баар. Эбит ол иһиттэн 308 дьиэ кэргэн элбэх оҕолоохтор. Парфеновтар тустарынан көрүөххэ. Кэлиҥҥи сылларга элбэх оҕолоох эдэр ыал атахтарыгар тураннар, дьиэ-уот туттан олохторун укулаатын бигэтик оҥостон, улууска олохсуйаллара, төрөөбүт дойдулара сайдарыгар кылааттарын киллэрсэллэрэ, көрөргө-истэргэ чахчы да астык. Биир оннук ыалынан биэс оҕолоох Екатерина, Николай Парфеновтар буолаллар. Киинэргэ биһиги бүгүн ыалдьыттыыбыт. Икки тыһыынча сэттэ сыллаахха Коля армияттан кэлэ сылдьарта. Онно сылдьаммыт доҕотторбут билсиһиннэрбиттэрэ. Доҕотторбут билиһиннэрбиттэрэ. Аан бастаан, оттон бастыгы көрсүһүүбүт диэн Ким Катя бэйэтин өттүттэн мин табаарыстарым өттүттэн тонно уопсай билсиһи буолбута. Онно бу кытан Катяны таба көрбүтүм диэхэ Тадан астына көрбүтүм бастакы уочарат. Онтон да хаҕаламмыта диэхэ Хаһан кэллибит этэй? 2 тыһыынча 2 тыһыынча 16. 14. 14 сылга кэлбиппит. Хаҥа жылга. Ровно хаҥа жылга 31-го көһөн кэлбиппит. Атын эми 31 манна полицияга бастыгы дьуустан хаҥаламмыта. Хаҥа жылы үлүбүтигэр дьуустуга көрсүбүтүм. Хулустананы 2 тыһыынча 10 сыллаахаттан оҕолотон оҕоломмуппут. Долгутуулаах бастыкы оҕо болор буллаали кэтэһиилээх. Бу ис дьыала органы уопсайан бэйэн хас сыл үлэлээтиҥ? Ис дьыала органы мин бэйэм тон били күнүнэн аахтаххынан 16 сыл үлэлээбитим. Онно плюс тон 2 сыллааҕы армия эмиэ стаж биллэн. Тон туох үчүгэйдик оттон түмүктээтим. Потом бу бэйэм бу именно эбээнэспэр үчүгэйдик ууран туран үлэлээммэ оттон наһаа били тон эми атын эйгени эми билээребин туохпун стажпын толороммун 35 сааспар ветераным выды буолбутум, пенсияға тахсыбытым диэхэ. Бу кэргэним дьиэ туттубаппыт да диэн өй санаа укпута. Ол хаана били туох эбитий дальневосточная ипотека диэн. Именно бу Дальний Востокка биир бырыһыннаах туох субсидия хапыла именно били туох буолла көмө булла эдэр ыалга диэн. Ону туттаммыт хүрбүппүт ровно били хаасата ди 2 тыһыынча 22 сыллаахха. Атын тен берин какырык буолбут этен бар. Тен риэлтор бытыр ити бес көлтен төрүттаах Татьяна диэн кыыһы буламмыт. Катя били подругата туох бибертеди. Били туох контактын биле бу кыз хүрер аны каямбыт. Тон одобрение келбите. 6 миллион буппут. Табили хаамы улахан үрдүк максимальный лах битебет таны. Де үйрен көтөн кая бу одобрение гындылар деметтен үйрдах битте. Аны да онда үс оҕолоох бутунан бу Заречный түлбэҕэ аха 14 сыллаах албыт участок түлбэтин бу. То бу эдэр дьоҥҥо төһүбэлиэтибиттен тон главное тон ыал буолун иннинэ хемби хеми тот токуйдугум булаа бу ыал буоламмын дьиэ кэргэн тэринэн бу ие уус тон били оҕо төрөтөн хемби улахан эпиэтинэс булаа бу оҕону төрөтөн иитэн таһаарар эмиэ бэйэтэ туспа эмиэ туспа тух эйге болотен биле оҕо хас биир оҕо хемби туспа личностаах болар. А бу эдэр ыалгаттон хаамы главное тон өйдөһүү, өйүһүү, бэйэ бэйэҕэр көмөлөһөн бу эйиэнэ буолбатах, бу миэнэ буолбатах диэн именно биле туох тихаби тэҥҥэ биир тон биир хомоҕо болон тон бэйэ бэйэниз били поддержкалаһан диэххэ хөп. Отон главное тон өйдөһүү буллаары бэйэ бэйэҕин тэһими хаһан баар хем бир ылга бу этии хуох тем булбата хем тэһими кыра этиилер баалар буллаады. Онно тон улахан этиһи таha бахурду хем бир баһаарсан кэпсэтэн баһаарса кэпсэтэн биле туора урбахка биле биир тэҥҥэ семейный это дьиэ кэргэн проблематын тэҥҥэ биле баһаарсан тон олорон иһиэххэ. Бу курдук үлэни үөрэҕи өрө туппут, көхтөөх дьиэ кэргэн кэскилэ өссө да иннигэр. Алаһа дьиэлэрэ сылаас, иллэ айгэннэн туола турдун.